الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. То, что в горах аварцы нет-нет, ослофилией занимались или ослозаврством, это лишний раз указывает, что там не было проституции и нету щас тоже. В общем, пол Дагестана баб снимаются в Дубае. Пол Дагестана. И это знает весь Дагестан. И те же самые ваши мужья с ними тусуются, и ваши семейные деньги дают за вот этих шлюх, и оплачивают, и прочее. И вы их палите, и потом вы говорите, что виноваты какие-то другие. Прежде чем видеть чей-то сторис в Дубае, наверное, вам нужно будет закрыть весь поток вылета женского, чтобы блядство дагестанское вот здесь не распространялось. Давайте не будем говорить о том, что какие-то сторисы мои вызывают какой-то дисбаланс у нас в Дагестане. Половина шкур, блядь, дагестанских здесь сидит. О чём вы говорите? Умоляю. Давайте будем выкладывать все страницы, чтобы ваши мужья и ваши жёны и прочие видели и знали, сколько кто стоит и кто кого снимает. Ю, ю, и тема чекхйоккхур ю ас, и дебат ю сайн, шолгӀа хила езаш йолу. О, болх кечбина вуьйцу со цига, я того дня уже готовлюсь каждый день. Церан хадаш йойзан суна уже мощный дебат провести на 23-го. Так уже иллюминати царна вопрос подготовить, эфир интересно хилийта. Так что тухур ю кхой. إن شاء الله الرحمن، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شاء الله، إن شاء الله. حسبنا الله نعم الوكيل. حسبنا الله، آمين، آمين. Амин, амин, бохуш. Алла бахаца эккхатеш, бусалба, шу хӀун дан гӀерташ цунна, я не понимаю. Хьашим сац. Ма бе. Эти люди, уже, вы знаете, уже, когда вы говорите «иншаллах», уже как-то смешно даже, уже думаешь, да, что-то какой-то есть подвох там. Казал, и свет дебат чаш бо, бусалба уже Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, ца олу. Да, да, заметил, да. А и вы, я, и иллюминат вац, а хӀун тема, в общем, как, что вы хотите, какую тему там обсудить? Просто для людей, чтобы интересно. Вообще, цхьа билгалъяьккхина, цхьа, вообще, цхьа хӀума дац, там, любой интересный. Цуьнгахь дика знанеш ю, чохь запостить йина, я посмотрю, там выберу, составлю документ, вопросы, он тоже что-то интересное, чтобы было. Бомбанем. Правильно, иштта хила деза. Надо это работать. Нохчийн меттан баа бохуш, хьайба бохуш лаьтташ, они болеют. Булат, марша вогӀу. Булат, марша вогӀу, вистхила. Лилит йолу джихаде дӀакхалхаеш шен хир ю боху. А, Фирдаус Джаннатан елца. На Фирдауску потянуло, бара? Булат, связь гӀо ю моьтту суна, он летает щас. Булат, да, что-то он между небом и землёй, между этими джаханамами, там, ялсмани сейчас, там, залетает, вылетает. А, тетушка Маржан подоспела. Маржан, оцу висха ночь. Ну, как сказать? Сила волчу АллахӀа могуш-маьрша ялойла. Баркалла. О, Эльбурак разящий. Тигр, вац. Эльбурак разящий, вац, а догадываюсь, что ца ходи, а, я чего, и такой, я просто в шоке. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Маршал, здоровье, салам. Да, получи. Ца хуьлу АллахӀо дӀалачун долу хадийш дуй, царна тӀехьа хьийш. Раскрывать еш и тайнаш. Карен, Баредзес. Всех приветствую. А, Карен, слушайте, вот у нас есть, поступает информация от наших слушателей, подписчиков. Вы очень хорошо проводите время. Вы очень хорошо проводите время. Мы даже рады за вас. Шашлычки. Информация правдивая. Да, вот видите, всё понятно, да. Главное, чтобы вам было хорошо, хорошо. Мне очень хорошо. Это если вам, вот честно вам скажу, если вам хорошо, вот нам всем тоже хорошо. Очень рад за вас. Как этот Рудик Мрыкчан говорит, я тебе так сделаю приятно, что тебе будет приятно. А если тебе будет приятно, то мне будет приятно. А если мне будет приятно. Всё правильно. Мукрчан вообще красавчик, я обожал. Так и двигаем. Так и двигаем. Ну, вообще, этот фильм, это у меня, я иногда эти моменты люблю пересматривать. Он говорит, слушай, я тебе приятно сделаю, тебе будет приятно. И так пошёл, так говорит, и мне будет приятно. Да, ну, он хороший был актёр. Да, это самое, встреча завершилась безрезультатной. Она оказалась безрезультатной. Булат, марша вогӀу, вистхила. Дика хета хьуна, хӀинца и ерг интернационал яц. И вай ваххабиташ чӀогӀа цӀе ма леттий оцу чохь. ХӀинца и нах дукха болуш, цара ца лелош хӀума дац, вы, христиане, поддерживаете его, он русофоб, он русских оскорблял, он хӀун дина, христиан обзывал, Мария говорил, прелюбодейка бохуш, оцу ши шо хьалха сан чат чохь аса яздина, хьаъ яц. Они носятся там, бегают, короче. ЧӀогӀа цӀе летта царна. ХӀинца ерг интернационал, жуьгтиш поддерживать веш дац, христианаш ца лелош хӀума дац. Откровенно, короче, защитники русских хилла цара. Амма цара неосознанно шаьш шу йийца ца хууш. Короче, са репутация йоя, они превратились в защитников русских, короче. И цара со консервативных ценностей, а, защитники веры. Да, да. И оцу интернационалу поддерживать веш, они, наверное, осознанно либо неосознанно понимают, интуитивно чувствуют, что вай къоман юкъахь саг кхечу къоманаш юкъе наха уважать веш валахьа, вай къоман наха и таг лора, цхьа шайна лууш, ца лууш, неподсознательно дин дуьнено, дин дуьненан нах, къаьмнашкара нах, и вай нохчий лоруш хуьлий, вай наха автоматически уважение хуьлу цунна мел, и везахь, ца везахь, просто цо ша нохчи ву олуш нахе иштта, нахаца дош лелаш цунна хилар, гуш хилар дуй, а цо уже автоматически авторитет давать ду цунна вайна юкъахь. Цундела дог эца церан. Конечно, так это всегда, это во всех нациях бывает так. Если люди тебя уже узнают, уважают, с тобой дискутируют, оппонируют, беседуют, дебатируют, хотят того они, не хотят, ты уже как бы медийная личность. Они думали, что и Абу Халид, и Абу Халид бохуш лелаш долу, и бехк ма билла шун алан. И кхахь дац Бельгия. И вай коьртош да деза лехал лоьхуш бохуш. И ду оцу чохь зуд. И ерг ваххабистический молодёжь царний, и шайн кадыровец связь йолуш, тӀе кадыровский машинаш гӀуьттуш, Бельгехь царна Ӏаш дуй. И ю и шайга курировать еш, и молодёжь. Шу цаьрца охьаховшехь, шу Делах болу кхерам бу шуна, валлахӀи, охьаховша мегар шу изгойш хир ю шуна бохуш. Они, вот хӀинца вайна юкъахь изгойш хилча, автоматически вай положение, вай бух дӀаяьлла аьлла, мнение яра церан. Но у них это, короче, не получилось. Хьалабовле Ӏаса ца везаш болу бусалба нах бац, со гича ца мегаш болу. Они сидят у меня в ТикТоке просто хьалабовле. Нохчий. Просто так уж ваховши наггахь юкъе а лаьтташ дац. А я разговариваю с иностранцами. Суна юххехь хьакъ кхета йо. Со везаш а бац уьш, бусалба бу уьш. Не знаю, вы заметили их или нет. Поднять бича, эца ваховши тап оле. Заметил. Хьормат, дагадогӀу, папике, цхьа попик коре далор, цуьнца цхьа чат-рулетка йина. Ага. Бо комментарийш чохь дукха аз кхин, я разочаровался в антитерроре бохуш, а цуьнца къамел дина. Комментарийш тахана еш яра аса, дукха интернационалаш. ГӀазкхаша чӀогӀа ма яра аш цуьнца къамел дина. Хир бу де, хир бу, гӀазкхашна шорта бара, короче, да, гӀазкхашна кхин баш важный бацара. Уьш 100 миллионами бу цаьргахь. Тайп-тайпана бу, бес-бесар бу, реза берш хир бу, реза боцарш хир бу. Цигахь-м, конечно, къамел дац цу тӀехь. Ну, Хезаш вац вайна. Ца хеза, ца хеза. Шуна хезий, суна цхьаьний ца хезий? Ца хеза, ца хеза. Аравелла. А сейчас слышно? Да, да, да. Но главное, процесс пошёл, говорили, что люди не боятся, что люди осмеливаются говорить, дебатируют в уважительной форме. Не обязательно, чтобы люди соглашались. Главное, чтобы в уважительной форме общались, объяснялись. Это же не запрещено, как бы, что-то верить. Главное, чтобы этот радикализм, вот это вот остервенение, оскотинивание людей. Ну и, конечно же, всё-таки надо выжигать эту бедуинскую, вот эту вот грязную идеологию, секту вот эту исламскую. Музмама, давайте. Ацалахка, ухр, да, к сожалению. Как бы мы ни старались там сгладить углы, чтобы люди, и, типа, имеют право, вот эта наша толерантность нас и убивает, потому что мы всегда толерантно относимся. Вон, кизяков принимали, они нам нож в спину, Сунженский, например, пришёл. Продали нас русским царям. Маршалла, массаьрга маршалла. Маршалла, маршалла, маршалла. Маршалла, маршалла. Всем православным шалом вам, ребята. Да, что, со мича шу шуна хиъш дац. Вот. Ай. Мала, вот. Дуэли ву, мала. А, пока вас, пока что со. Вот, на встрече с язычниками собираемся для ритуала. Ежегодно, где собираются язычники. Вот. Я в пути. Остался ещё час. Через деревни, через леса. Кстати, тут бурые медведи у нас. Это, ну, я же боевой ворон, как-никак. Должен оправдать это имя. Нохчи мотт бийца, нохчи мотт бийца, нохчи вац со. На, остатний дой. А со ма Ӏамий, ас мотт бийца беза, беза вай. А мила вела. Ас гуш ма вац. Ну, вообще, да. Не в настроении встревать, я дуй. Кхуза дийцаш. Дийца, хьадийца, хьайн луъучу меттехь дийца, хьайн викингский маттахь дийца мегар ду. Я, я сам те. Самое хеднин. Вот, цунах. Короче говоря. Крикс, я на джихаде муха дар, вот хьо волчу гӀала боху махка. Я на джихаде муха дар. Я арин джихад. Или, например, если я иду, я арин джихад. Я ари джихад. Я ари джихад, да, я ари джихад. Я в джихаде. Или же я иду на джихад. Я го и джихад. Тил джихад, я. Там запустим нашу каджолку, да? Лаьмнашка хьалъяха шу подъём. Он с равнина не сел, хлам духье. Ой, дальше надо подниматься. Ой, да, слушай, полностью. Крикс, Крикс. Так, кстати, представляем вам вот чеченский боевой ворон со скандинавским окрасом. Один из основателей движения «Антиджихад». Самый лучший распространитель ислама и одновременно уничтожение ислама в чеченском обществе. Да. Как говорится, не можешь подавить восстание, возглавь её и вот так задави её к чёртовой матери. Да. Считай, то же самое думаю. 40 килограмм. Вещмешок, ай, да, да. Лам что, я что, сам, конечно. Алло, там ждёт меня группа. И мы начнём всю ночь на прокат. Короче говоря, цхьана заманчохь, да, къамел дац, ислам распространял, всех задолбал. Вот, не поверите, когда меня видели некоторые люди в моём селе, те, кто знает, они видели, что я иду, и я обязательно до них докопался бы с исламом и сунной Муз-Мухаммада. Салатка ва салатка. И вот, они видели меня, сразу поворачивали в другую сторону, как будто нет. И я смотрю, они ждали, пока я уйду. Они думали, я их не вижу. А я-то вижу, они ждут, пока я уйду. Я ухожу, я мимо прохожу, как будто их не вижу. И они дальше идут после того, как я уходил. Реально, яра. Вот, следует, вот, значит, ну, короче говоря. Короче говоря, ребята, как сказал дядя Сэм, good Muslim, dead Muslim. Так что нет хорошего мусульманина. Рингсра, вот вайшин доттагӀа Мухьаммадан хӀун хилла хилла. Мухьаммад, Мухьаммад дика ас дӀа олуш дара. Мухьаммад, вайшин вистхуьлуш ву? Сан цхьа паранойя яц? Хьо бан кхере хьо ла вайшин вовшах кхетта да, тхо вовшах кхетачо хьо дагадо. Къамел даш дагадо, помнишь же? Со волчу вагӀайтар иза. Да, да. Я ничего не боюсь. Со встречу уру. Дуэли уру аьлла. Хотя Ӏайдал юкъа хьоьзна цигара. Шин дийнахь хьийзаш со ца дой. Германия цхьа йоӀ, короче. Донос йина хилла, хӀара кӀант валийта йиш яц хьуна. Хо, цунах. Дости шу ду хьан? Мухьаммад ду, косяк шина, дости шу дуй. Мухьаммада конкретно, как сказать правильно, обосрался на разных вещах. Там любовные интриги, всё такое. И чтобы сейчас очистить своё вот это дерьмо, он решил всё свалить на язычников. Гнать аж пич-пиче. Он врёт нагло, говорит: «Я всегда не был мусульманином». Молился он. Про сунну говорил. Он мне говорил: «О, сан суна хьалха ма дийцахь, суна хаа да, вай, цхьа вежарий ду хӀара ду, да, со къам ду хӀара важа». Но я его подловил на лжи, и с тех пор у меня доверия к нему не было. На пару вещей я его анализировал, его слова, делал глубокий анализ и понял, что он хочет лапшу вешать. Даже по интонации его голоса, там, речи, можно было понять, что он заигрывает. И вот ему надо было просто очистить своё имя и свалить всё своё дерьмо на кого-то. И он решил, якобы он был язычником, якобы он подвергся языческой магии, колдовству, каким-то рунам. Собаре, хьалатвой цуьнга, Крикс, хьалатвой цуьнга, цхьа жимма гайта аса. Хьалатве. Гуш ю, экран гуш ю те? СМС бо. Хьага, хьага. ХӀа, изи, хӀа. Хьалатия. Представь, да? Нарт, помнишь, ас хьоьга аьлла дерг ду? Звук хеша таро. Звук хеша таро. Хеша ца звук хеша. Суна хьакхоца, слаб ю. Нартиан, ты же свидетель изначально, как мы общались, я тебе говорил, тешам бац, а со лелош хӀума суна гуш ду, там хӀо, суна, шалхаш къамелаш го суна. Я вижу хитрость. Шен цхьа план еш чу бохуш дерг ду ас хьоьга дийцина. Ты же свидетель? Да, да, с тех пор, да, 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 къамел, да, с тех пор. Бегу, бегу, я цвет ца валара. Со тӀехвира, а ты или. А, вот, суна. Ох, каждый должен это пройти, а вот, она. Я решил всё-таки младшему братишке, я был давным-давно на связи, знаю, и вот поэтому надо было тебе это всё самому догнать. Я дика дона, цунна кӀел, цунна сагатдеш ма вара цхьа хабарш ма дарий, цхьа цунна вег хӀун яхьа лаьций, цхьа диний цунна бохуш. Дела цунна дина те ада бохуш вац. Варио? Добрый день, брат. Со шуьца эфире вара-кх со, Нартиада. Шуьца эфир чохь хьайна Ӏаш ла а дугӀуш, вист а хуьлуш Ӏаш ма вара со. ХӀуй, цо соьга дина къамел вообще хаза дара. Тхан да Халиф связи ваьлла, эфир чу ваьллачу хенахь, Халифах чӀогӀа озавеллари, кхеравелла, даже хьала ца воккхуш тӀаккха, иштта аккаунт восстановить дина, чувала вуьйзара-кх со и волче, Халиф вистхилийта. ХӀун аьлла дина, хьайн хӀусамнана а галъяьккхина, хьайн бераш галдохуш ву бохуш, къамелаш дан волавеллари. Ас боху, хьо вообще, хьо хӀун ю вообще, доьзал бийций, хӀусамна тӀе кхийдий, хьо вообще мила ву хьо? Шен зудариш буьйцучу хенахь, шен зудариш хилла болу пал буьйцучу хенахь, хӀа, ма бийца, короче, зударш хӀун аьлла дина, и личный къамел ду. Аса а олура, хӀун дан буьйцуш бу уьш вообще? Зударий ца зударий, ахьа мила яьллина, мила ца яьллина, хьенан бала бу. Цхьа 13 минут, цхьа голосовой яйтара ас цунна, хӀинца любое время дӀахаза йолуш ю. ХӀа, хеш ву, хеш ву. Ребята, и голосовой меня слышно? ТӀаьхьа тӀехь дӀа удалить. Хеш ву, хеш ву. А, у меня. И охотник, куда? Охотничий сезон ю, медведь ю как раз. Он муьш вечу ба. Лось ю цара нападение ба, холор тӀе вуй. Ас ба. Ритуал дӀавоьду. Лор тӀехь вац ба. Вац ба. Тхо хӀума ван хьайн схьаэца. А, хьая. Дела, хьая, хьая, хьая. Хуй, голосовой. Видео, видео, а, гойтуш. Короче говоря, из йоцург. Ас дукха хӀуманна тӀехь, пуьчан тӀехь, дукха хӀуманна тӀехь, вот, ага. Подловить тренера, дуй, цу несостыковку, цу деш долу къамелца. Вот, ну, я его ждал. Ну, я тебе, помнишь, на тебя я говорил, сакара я ждал ю, молоток терпения и гвоздь, который мне надо последний забить в гроб. И вот Мухаммад, это очень хорошая причина для меня, чтобы я объявил это валя аль-бара всем басурманам. Вот так вот. Поэтому... Да, цо дина долу къамел дара вообще хаза. Царна со оьшуш ма вара, со дуьненна Ӏилма хууш ду аьлла, шайна улле ваьккхина лелош ма вара. ХӀора шаьчча один яц кхай, хӀора йоц, хӀора шаьчча один яц кхай, цӀаган пастахь иблис дуй кхай, один бохуш долу. Вай довзийтар ду хӀунда церан дин мел ЛГБТшный дин ду дуй? Церан ЛГБТшный долу дин дуй? Цхьа хӀума дийца мегар шуьга, ладугӀур дацара, ладугӀур дацара. Хьадийца, хьадийца. Короче, мичахь дӀадоладелла ду? ХӀокхунна вайша цхьа Абу Халид бохуша, цхьаъ хилла чу чохь. ХӀун аьлла дина, цхьана дийнахь чу ваьлла боху. Чу ваьлла Абу Халид. Мухьаммад, со дагавогӀий хьуна? Со мила хаьий хьуна? Ас хьуьлла зуда а ялийна дагадогӀий хьуна? ХӀун яздина дийца волавелла? Ткъа и вуй, Абу Халид вуй, и вуй иза хьуьлла, чу а хиъна вай коьртош даха деза бохуш верг. Да, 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 да. ТӀаккха Абу Халид связи ваьлча, ши скорость елира Мухьаммаде. Цунна ши скорость яьллачул тӀаьхьа аз дега а волавели, и не подал вида, хотя пытался не подать вида, короче. ТӀаккха эфир дӀаяьллачул тӀаьхьа шайн цхьа хабар хиллачух тера ду хӀокхеран. ТӀаккха шен, короче, шен пал гучу ма баьлла, задний яьллачух тера ду хӀокхунна. ТӀаккха шен метте охьахаавина хӀара дац. ТӀаккха хӀун гучудолу? Цхьа йоӀ нахала яьккхина бахьана Мухьаммад ду. ХӀун баар, цхьа версия ю, короче, 100 евро а делла сурт доьхкина боху цхьа йоӀ, просто юьхь гойтуш йоӀ. Нахала яьккхина иза, тӀаккха ас цунна шадолу бакъдерг а олуш голосовой яхийтинчу хенахь, 13 минут ас шадолу хӀума ала аьлла группан чу цунна дӀаяхийтинчу хенахь, Telegram чу. Ла а доьгӀна цхьа жимма милаш тоьхна, короче, сразу дӀаласте араваьккхина цо чуьра. ТӀаккха мила хьавогӀу? ХӀокхунна заместитель вац, Сайфулла бохуш верг. Аль-Багдадин присяга а луш, гуттар движенеш лелхича. Говори как есть. Кунья шмуз, говори как есть. Шмуз это кунья. ДӀа а ваьлча вуй. Сайфулла бохуш верг вуй. Цаьрца цхьаьна рыпаться деш лелаш ву кху чу. Шмуз ву, говори как есть. Шмуз, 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 шмуз. ТӀаккха Сайфулла, соьга телефон хьатуху Сайфуллас. Со хӀун яздина, хьо Нартяда, хьо Банхофе тӀе вогӀу, хьо хӀун яздина? ХӀун Банхоф ю ца олу, мичахь ву ца олу, ша Банхофе тӀе вогӀу, хьо дийца хӀума дара сан деша. Ас боху, вайна 12 даьлла буьйса ю, сайнца йиш яц тӀе ван боху. Ас гӀо хезча а вуй, короче, дӀаяйа цо. ТӀаккха, хьовсалаш, ас хӀинццехьа переписка. Цо соьга яздина долу, мел долу хӀума дуй. ХӀинца-м никнейм а хийцайо, кхунна хӀума дац, кхунна ша долу хӀума. Дала мукъ лахь, полный, ас хӀара полный пробить войтуш ву. Так, хьовсалаш, хьаяздина. Пробить вай данные, Рустамбек Акаев, 1987 года, август родился, из Шатойского района, был, это самое, кадыровцем, это самое, взял, фотошопил, типа, этот орден Кадырова, это был фотошоп. Ты видел? Лицо было то же самое, а костюм был как новенький. Прям гладкий, как HDR. Отфотошопил, отправил фотографию. Есть ещё фотографии, где у него есть этот орден Кадырова. Мне ребята отправили ещё тогда. Сказали: «Ты чё? Это же мудак». Родственники там какие-то министры и всё такое. Кричит: «Ахмат сила, работник, стукач, выдаёт информацию». Одним словом, ничтожный шмуз. Да, да, хьажал, кхидӀа ладогӀал. Яздина кху цул тӀаьхьа. ТӀаьхьа ца кхуьу со боху ас цо дуьйцучунах, хезаш вацара, дика цхьа палла а базий, со ца кхийта со цо яздинчунна. ТӀаьхьа ца кхуьу со боху ас. Поймёшь боху. ТӀаккха цхьа тикток яйтина. Цхьа «Чеченские язычники делают куни на групповухе» бо, бехк ма билла ала, ну, цо яздинарг ду хӀара. ТӀаккха цхьа тикток, цхьа ссылка яйтина кху, цхьа чӀогӀа, цхьа берана а хуур долуш, цхьа подозрительный ссылка гуш ду. «Вот так, вот как вы будете бегать», аьлла яздина цул тӀаьхьа. Ас боху: «Да, боимся, трясёмся, короче. Скоро, очень скоро, потихоньку, шаг за шагом», бо. «Вегош ву со волччохь», бо ас. «Не бойся, Один тебе поможет», бо ас. Бо: «Да, кефиры помогут, не боюсь», бо ас. «Подлость, да и только ваш максимум. А так попробуйте что-то сделать, последствия потом сам увидишь». «Да нет, ты что, мы никогда не призываем людей к насилию, мы против насилия, мы очень добрые люди», бо. «Особенно, когда ты с Ausbildung приходишь», бо, сайн дешар дац, цигара цӀа вогӀуш, особенно, бо. Ас бо: «Кстати, с Ausbildung недавно отчислился, не прокатит», бо ас. «Удивляет лишь то, что вы на серьёзных щах пытаетесь напугать чеченца. Твои угрозы слишком дешёвые, не трать своё время», бо ас. Человек, которому кажется, что он будто бы ясно излагает свои мысли, не всегда бывает понятен другим, потому что он идёт от мыслей к словам, а слушателей от слов к мыслям. Кто не понял, тот поймёт, бо кхо. Ас бо: «Очень логично, кто не понял, тот поймёт». Вот, очень, очень скоро, и суна яйтина. Хьо къамел дашна. Бага. ХӀо суна Ӏаш, шен иджтихӀад кечлуш волуш, шен бусалба вешин чупа-чупс яц, иза хӀо я даим цунна шен голос. А ну-ка. Что это, орёл был медвежий? А ну-ка. Да, идём дальше. Всё. Так, какой-то орёл есть. Ладно, Ас хӀума ян итияган. Иштта, вот, сан жима хӀума ю, но, вот, сан штоп, фонарик ю, осветляющий. Случай. Ну, я его достану сейчас. Давай, ходите, а дальше. Я фонарик достану, тогда штробом. Да, короче, и къамел а дина, слиться ди цо. Кхин хӀума яздина яц, аьлла а дац. ХӀинца хӀора ду-кх цунна кхидӀа хӀун дан деза. Амма и Мухьаммад бохуш верг гуттара а шен метте охьахаавина, задний аьлла цунна. Цхьа эфирехь къамелаш деш ву бахара, цхьа зуда йитинера ша, хӀун аьлла, ты даже в постели плохая аьлла, короче, и хӀумаш а дийцина, бехк ма билла аларна, иштта хӀумаш а дийцара цо эфирехь. ТӀаккха эфире чуваьлча халифа со. ХӀун аьлла, хьо халифа вуй, хьо хӀун аьлла и вуй. Короче, хоьттуш хаьа цунна уже шега хӀун къамел дийр ду. ТӀаккха тхо арадолчул тӀаьхьа хӀун дуьйцуш ву, я цул хьалха дийцара цо. ХӀун аьлла, моторист ву шуна, хӀун аьлла, Австрия ву шуна, Ибрем ву шуна. Ничего из этого не совпадает просто. Всё, что он назвал, просто ни одно слово не совпадает описанию человека. Ни моторист, ни Ибрем, ни с Австрии вообще. Бред какой-то. И, короче, сидит человек, раздаёт данные. Он пособирал, пособирал на всё время данных. И вот теперь сливает. Сначала девушку слил, не знаю, вроде за 100 евро. Теперь про меня что-то там пытается слить, про мою учёбу, где я учусь, всё такое. Короче, своим братьям-мусульманам, Даулатуль Ислам Бакъия, всем раскидывает данные. Оцу нах, меллаша Ӏайда чулуго шу, дера вай. Меллаша чулуго, дера вай. Оцу нах. Я тогда ещё знал, что и мутный тип, ты что, даш къамел, ши, когда он там наедине со своими ихванушками там, понимаешь ли. Дело, да, мы жуткими, ты знаешь, какие-то, типа, гаи, знаешь, он, да. Вот она. Реально, короче говоря. Ради того, чтобы дойти до этого, как это называется, ритуала, я реально рискую своей жизнью, блин. И плюс охотничий сезон. Может быть так, что случайно меня подстрелить даже может охотник. Сайда Аза. И преждевременно могу отправиться в Валхаллу. Я буьйса йоккхуш лоцуш ву, я де доккхуш лоцуш ву? Масийтта буьйса йоккхуш. Чисто шаманить дан дохкуш цигахь, дохки чисто по вот этим движениям. Нет, встречаемся, знакомимся, закладываем будущий фундамент, идеологию, разговариваем, политика и так далее. Про музмамадовцев будем говорить, про лучшего из лучших музмамада тоже будем говорить. Сегодня уже несколькими познакомился. Они разошлись по разным территориям, а я выбрал более опасный. Пешком. Хотя можно было и на этом автобусе поехать. Или такси. Да, мог, что думал, всё. Ну, сразу видно, боевой ворон. Как представляем, вы видите, как сейчас он там по фьордам ходит? Наш боевой ворон с скандинавским, чеченский боевой ворон со скандинавским окрасом в горах Норвегии, Швеции, почти на границе с Северным Ледовитым океаном, по фьордам, по елевым лесам идёт, пересекает озёра, реки горные, идёт к Валхалле, к своим братьям по Валхалле, как вы видите, ночью один, с фонариком, среди этих лесных зверей, волков, медведей, бурых, чёрных, гризли там иногда бывает. Иногда даже белый медведь бывает, но сейчас уже не сезон. Вот, так что не связывайтесь с ним. 120 килограмм сухих мускул, просто дикий человек. Пожалуйста, мусульмане, музмамадовцы, я вас умоляю, не надо с ним связываться. Ца оьшу. У вас не будет победы. Его У нас Россия не солнце своя. ещё не село. О, смотрите, Да, ребята, вот. Да, да. О. Короче. О, вон красиво, туда. Ну-ка, ну-ка. Да, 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 да. О. Да, вот видите, кругом лес. Очень красиво, Кругом да. лес, ребята. Да. Знаете, вот сейчас у меня ассоциация, вот когда был Советский Союз, у нас была миротворческая миссия, был у нас такой, знаете, ограниченный контингент по выполнению интернационального долга в Афганистане. Это чем-то напоминает афгано-пакистанскую границу. Вот это сейчас вот я тоже, мне посчастливилось быть в ограниченном контингенте, отдать свой интернациональный долг. В 79-м году в армии был в Советском Союзе. Вы случайно не на границе с Пакистаном и Афганистаном? Вот как-то вот ассоциации такие появляются. Хорошо, со. Племена пуштунов обитают. Да, да, вас слышно, говорите. Ну, типа того, ребят, типа того. Типа того. Короче. Зарядка дӀа ма яккха видеос, чӀогӀа йой. Ага, иштта, у меня так, это сейчас покажу, ребят, у меня видно или нет, подожди. Вот Powerbank есть подключённый, как бы, ну, остро колющий взял то, что можно, по закону. Ну и фонарик, стробовый видно. О. Ну, ослепляет реально мощно. Короче, так вот. Да, лаьтта бал, да, не, не смыл. Короче говоря, кӀанти косяк яьлла. Нахала ваьлла, волавелла. Юха. Брат. На, дӀае камера. Буто веро хьаеш. Хазян, турпал. Буто хьаеш. А, хорошо. Шутула, буто, шутула. Ну вот, сона. Че, сон ас бах, сон. Ждик бэвс. Са басурманаш, са они са хӀума дац. Я их слушаю, наблюдаю. Сон как раз и еш ты дой. Специально дой толерантность играя, чтобы у меня был повод забить гвоздь, чтобы мне не сказали, что я чрезмерно вот такой плохой, и чтобы перед спецслужбами тоже мне не сказали, что я плохой, потому что он играл роль толерантного. Я видел это его игры, как он играет, типа он такой толерантный, что он такой мирный, и мы такие плохие. Ему вот что надо было делать. Типа он нас просит по-хорошему, давайте жить мирно. Но, как говорится, жадность фраера сгубила, ребята. Хотя нет, ребята, тут суду, хотя куда их глушишь. Вот она. Жадность фраера сгубила. Но до того ошибки на цу хьажа. ХӀунца сакоча бахка особо бац, ты заметил, Турпал, как они это самое, другим пристают. А денди чаху аьлча давай, чухайса профиль, са никнеймш. Нахал ваккха аьлча са дац. Потому что царна вот сюда страхом подаваться, бац уж беса, чтобы вот сюда умалях тайтуй, да-да, хара, хара, уже больше. Со мной уже такое не катит. Да, да, были вот эти дешевые попытки напугать, да. Да, вот, сюда. Он сам даже не представляет, какую он огромную ошибку сделал. До того йоккха ошибки на суду. Он сам себе выстрелил, хотел сделать себе выстрел в ногу, а сделал выстрел в пах себе. Сделал из себя вот этого, как это называть его? Евнуха из себя сделал. Автомата. Та цхьа хӀума ала, чу дешо дала, селхана ниса эфирехь чу ваьлча хьана, элира цо, хӀара халиф вац, хӀара халиф буто ву, хӀара мила ву. И пхьармати, хӀокхуьнга хьаьжча, пхьармат моз зезаг дон бохуш гуттара. Але, вай, вай, чо? Халиф, халиф, красавчик. Халиф хьадис на дуй. Вот, халиф с ума вот. Но они сами выпендривались в такой ситуации. Мне хочется бы, что вот теперь пускай пожинает плоды свои, дуй. Цхьа виг вуй, цхьа даш. Информация. Йо, дӀаделира, мама ловза. Хьо чохь шайн-шайн цхьа гӀовш детта шу муртад, шу кафир, шу язычник, шу безбожник, многобожник, солнцепоклонник. Иншалла, Роман, шу дукха лелийтар дац шу. Бута, маршалла. Маршалла, шуьга дукха языческий маршалла. Вот мне тебя здесь рядом как раз не хватает, брат. Как раз язычник получит, а вы чё, по-моему? Со ма вуьйцу. Все эти тоже. Ху? Со ма вуьйцу. А, прям что, ца хезира, ну, фикса. А, хӀума дац, хеза дац. Хет со бирсех сан дац. Вот, а. И пантеровый гриб кхаьлла дац. ТӀемаш дина, секира а лестина, налево, направо. Будулахаш бац. Джаннатал чу, Фирдовс чу дӀа а ежина, хьайн ваьввежа бирсех санна дац. Упал ты и спал ты в глубоком сне. Цхьа таг, цхьа зуда карош яц суна, нохчийн мотт буьйцу, дин тӀелоцуш. Цхьа. Та, Сакрамент, а ник энти? Яц он, а инци он, инци он. Яц. Всё нормально тогда. Короче. А, хозяин, буто. Ой, мелиш дац, самогат я, хеч алади. Закон царни стар, цац ухай дац. Аш цхьана метте тибор бол, Дела, Дела, хаза аьлча, атта хета, кхетта со хан, атта хета хан, хаза вист хууш. А, из хууш со, дукха я хьажа, ас буто хуба, ха, и Мухаммад бош гвасар. Дела да, ас изначально подлог дера дуй. О, сына, ха. Я знал, что и милуй. Сон лицемерие, сон гуш ма яр, Дела да, я. Со просто принципиально. Со волчу буьйсех вай, луш вер со дуйс. Шен типа, нанас хьаву аьлла, аьлла, дац, маскина. Ца вера дуй. Вот. Сон дайре милуй. Я изначально понимал, что по речи уж должно им быть. Криксран, цхьа хӀума ала лаьа суна. И до, цхьа дуьйцуш вацара, унядин, ши тӀом болчунна, цхьа бомба кхаьчна, цхьа ког лазабаьлла ву ша, ва Дела, цхьа бакъал къа хеташ, Дала маршалла дойла доху бохуш, хабарш дуьйцуш, Ӏаш ду вай, короче, цхьа бакъал, цхьа пекъар кӀант ву хӀара бохуш. ДӀаӀаш, ДӀаӀаш, Нохчийчохь вина а вац, Швецехь вина, цигахь хьалакхиъна хӀун бомба бер те цунна, кхаьрда мийра бар ма вац цунна те. КӀирг мекхачу тарбух. Волшебный пендель был. Взорвался позаду. Вот, сунна. Шуна хӀинца бусалба нахана дуй бууш тӀехь, аьшпаш хӀитта мегаш ду ца хаьа моьтту суна. Шуна хӀинца бусалба дин ца дойуш. Хаьа тхуна, буто, дойуш да тхуна. Мы-то знаем, всё хорошо. Вот, смотри, бас вот. Хьежа, я, и молоток яц. Последний гвоздь терпения забить, да? Суна вийш вара, Дела да, специально иш латтош ма. Со хаа ма хаьа. Со йоӀа са эккхар дуй. Йо. Я ждал. О, сунах цари хӀумаш елуш шайна хьала беш вай, цхьа вежа ма ду ярду. Уже я чувствовал, вот-вот уже взорвётся. И я вот этот формат, когда вот они сидели вместе, я туда не заходил. Иногда просто заходил, прикол кидал, выходил. Сон цу чохь, сон цу чохь хьалаваьлла ган а гина веана, вон цу чу. А, Дела, со хьал ма ваьлла, я отошёл со стороны, чтобы вот этот решающий удар сделать, или чтобы он выявил себя, мне нужно это было со своей планеты, стратегии. И вот он это сделал наконец-то. ХӀинца массо басурманчин. Вара аль, бара, валь баля. И нахуй он здесь. Сон дешиг дар а Дела да. Духобиш ма алай мама дудини, паники бу. Он гири цудини, зате ме. Вай, он сойду. Ай, да долаш та, сон ца, а шу шен стага туш ду. Ну, сон как раз деш ду цудини. Это то, что мне надо было. Дела да, надо было. Так что, шари, нормально. Вы не понимаете, ребята, здесь работает. Тут работают, ребята, боевые вороны. Коллега, коллега, скажи, фронтовой ты журналист, да, да, аналитик. ХьалатӀе, ладогӀал. ХьалатӀе. Ю, хьалатӀе шуьга. Звук яц цхьа. Звук яц, алло. Звука нет, дорогие друзья. Звука нет. Ладно, вай вистхила. Вай цхьа хӀума дара кху чохь дийцинарг, и дуьйцур ду вай тӀаккха. Шу баркалла, Дела реза хуьлда, шу оцу весхина волчу, оцу АллахӀо ницкъ лойла шуна, оцу бусалбачу нахе царний, вайн бале бой болу Ӏарбо лайш царний, вайн бале бой болу гӀазкхи лайш царний, толам баккха хаза Ӏедале царний, хьекъал царний. Хаза АллахӀе доӀанаш деш. Кхеран валхалига, кхивечуьнга, вукхучуьнга доӀанаш деш, иштта чубохкийта хаза, нежно, страстно, Ӏедале дӀа а луш, аккуратно, нежно, хӀара, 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 ву шун кхузахь Ӏаш, ву шун, ХӀара лоьмар ю шуна, цуьнан телефон лоьмар ю шуна. ХӀара хӀокху къамел, хӀара хьаязйина шуна, цунна хӀокху къамелах кхерамаш нисса шуна. Оша хаза аккуратно Абу Абделвалиди, Абу Халиди, Мусбахь Ахмади, Джундуллаи, шаберш хаза аккуратно Ӏедал дӀалуш чубохкийта безаш бу уьш. Цхьа бац хана а чувалийта веза ницкъ. Иза вара корта баккхийта беза. Коллега, вот как раз я про это хотел сказать вчера. Думал, когда ты проведёшь эфир. Этого мудака в первую очередь надо. ТӀе озо веш, хӀу массара тӀе леттой. Как нападаем, как боевые вороны, волки, ульхидинные берсерки. Хотел сказать, вот буквально вчера или сегодня он сделал запись, Басхан, и ссылался на имама Шафия. А имам Шафи вайн ма хаара в тех дебатах, вот, не знаю, некоторое время тому назад, с форматом. Вот имам Шафи, он шех зинат динчу йина йолу йоӀ яла мегар дуй аьлча веддира иза. Кхин эхь ца хеташ, Басхан вуй, Музмагомадов Рамазан. Ши-кхо де хьалха цхьа ду цо яздеш. Вай имам Шафиис ма-аллара бохуш, цу тӀе, иштта, цу тӀе а товш, къамел цхьа хьемаш беш вара иза. Басхан, хьо эхь доцуш боьха хӀума ю, хьо кийра дог доцуш. Цхьа лай амалехь, лай цхьа кӀело ца хуьлу, лай хилла ца Ӏаш, оцу лай амалехь, оцу лайши кӀело лай ю, оцу кепара чохь кийра дог доцуш, са доцуш, яхь йоцуш, йохь йоцуш. Я бусалба яц, я нохчи яц, хьо цхьа а хӀума лай ю хьо, Ӏарбоши лай ю, гӀазкхаши лай ю. Кху чохь къамел деш, хӀокху формате царна формат хьажал собар де, мала ву боху, ву аьлча, тохара дина долу къамелехь. Имам ШафиӀ вайза, вай цуьнан мазхӀабехь дуй ду. Зинат дина, хьакхолладелла долу бер йоӀ хилча, иза яла мегаш ду бохуш, имам ШафиӀас цхьа фатва даьккхина аьлча. Кхин вист ца хуьлуш, бур-бур аьлла, кхин дош ца хуьлуш, дена а, нанна а кхел кхайкхина. Кхел Аллахьигара кхел кхайкхина, веддера хӀокху чу. Кхин эхь ца хеташ, масийтта бутт баьлча, оцу имам ШафиӀна тӀе а товш къамел дехьа. Хьо боьха хӀума ю, Басхан, хьо санна йолу боьха хӀума шу, ша шен меллаш кхуза гонаш локху. Хьо крикаш царца, хӀара боевой ворон вац, со скандинавским окрасом хуьлу ву, кхаьчна дойуш дера, Абу Халидари, Абу Валидари, Абу Джафарари, Абу Жирафари, шу абушкаш яц, шу мел хьо, хьо церан духовный лидер ву, но и санна хьо санна цхьа лайш вара, Аздин Абу Бакари, Тузик Шмакови, Джамбул Сальмани, вай цӀера Ӏедалехь йолу молланаши, шу шаьш цхьатерра хезаш ю шу. Шу кийра дог дац, яхь яц, дош дац, я къонахий ю, къонахий яц, тегри, совнах тегри, зудчуьнгахь долу доьналла дац шуьга. ХӀунда аьлча шу ши дешан, дайш дац шу, и цхьаъ иза долуш ду, хууш ду. ХӀума дацахь, шай-шайх эхь ца хета шу. Шу нах яц, шун тӀе а гӀоьттина. Аша цхьаъ дуьйцу моьттуш, лелаш болу нах бац, уьш Ӏовдал бу. Аша цхьаъ дуьйцу моьттуш, ахь цхьаъ дуьйцу моьттуш, шуна ла а доьгӀна. Цхьаъ деш волу таг а зуда а велахь, нагахь санна нохчийн мотт буьйцург. Цул галвер Ӏовдал таг хир а вац. Цул совнаха хьуна тӀе а гӀоьттина, ламаз и деш велахь, иза кога кӀелара, уггар хӀун бохуш волу боьха кица дуй, шу бусалба ма дуй, шу цхьанна деш ма. Церан боьхаллел мех, оцу боьхаллел мех, меха дац шу, оцу кепара лайш ю шу. Мел эхь ду иза дар. Имам ШафиӀас ма-аллара бохуш, цу тӀе товш цхьа къамел деш вара Басхан. Хьо хӀума яц хьо, шу нах яц шу. Цундела хаза шу Ӏедалга дӀа а луш, христиан остроси велахь а дӀа аьлла хьажал, сура 9, аят 5, цхьа хӀун яздина, трофеи, сура ду боху, крест-накрест, пальцы отрубать бохуш. Хьо таггара ша ма вара вовзийта веза хьо, хӀунда аьлча хьо эш бича лелаш ву. Цхьа ресторан йиллина бохуш, вогӀун цхьа кебабница чу а вогӀун, кебабаш юуш, нехан чоьтахь лелаш ву гӀаз. Вайн нахана, бусалбачу нахана пайда ю ресторан. Цхьа ресторан яц. Цхьа кебабница ю цигахь, цхьа хуьлу цунах, шаурма ю, шаурма еш ву цхьа. Цхьа забегаловка ю. Ма лелабе. Нах ма лелабе. Ма лелабе. Нах ма лелабе. Шайгара зулам даьлла, 2025 шарахь, хӀокху аренца и зуламаш лелош, нахагара ахчанаш соьмаш дохуш, лелла шу хӀинца депутат хила гӀерташ ду шу. Хьо депутат ма вац, хьо молла ву, хьо гӀазкхаша йоьхкина молла ю, хьо лай ю, хьо депутат хила яц. Депутат мила хила веза хаьий? Хаза деша а деш, хаза шен диплом долуш, ша хӀун дуьйцу хууш, шен хӀун дуьйцу а хууш, хӀокху аренца долу къаьмнаш ша Ӏаш волу пачхьалкхехь бийца мотт болуш, церан Ӏедал дойуш, церан культура йойуш, церан амалш йойуш вахийта веза жиманиг, 30 шо кхача, 30 шо дузлиниг ваха веза, хьо ваха ца веза, холхоз куй тилла хӀокхуза. Коьрта холхоз куй тилла, и мажин. Хьо депутат ву, хьо ву нохчаш хьалхара дуьхьал, шу вуй, е вуй шу. Коллега, знаешь, что происходит на самом, коллега? Когда был им джихад, они собирали бабки на джихад. Теперь Кормузская закончилась, сейчас Моланж. Теперь решил бабки зарубить там какой-то кебаб. Там не получается. Надо всегда что-то придумать. Меца буй Моланж. Я, знаешь, что тебе скажу? Со деша воьдучунна, соьга дас бара, деша во, цхьа цигахь ахча дон, ша де дон, бесплатно дӀавуьйш дон, даимна ахча дон. Гучуьйн ершна яц ахча хӀуманаш. Цига дӀа а вой, цхьанна дас лоруш нах бацарш. Все знали, что они за бабки дуй, всё что угодно готовы делать дуй. Хьо там чисто бабки. Бабки, ещё раз бабки. Рубят, ребята, бабло. Пхьарма чо вуй? Коллега, бехк ма билла, юкъара ваха. Это была ремарка. Понтифик, вистхила, марша вогӀу, понтифик, вистхила. Понтифик, чо вуьтуш, понтифик, вистхила, хьо, хадиро, муситтус, бехк ма билла. Ламаз дахь рона, ани. Арам ца валийтиш, арам ца валийтиш, дог дайта, ша вист ца хилийтале. Дела, понтифик, иштта вацара, иштта вацара, дӀавогӀур ламаз я. Шен ламаз карахь, да, кхо тӀулг эцна, дӀавогӀийца. Кхо тӀулг. Кхо тӀулг лаьцнаш, дӀавогӀу. Астагфирулла. Да, дика Дала реза кхабел, ма яхь ду иза, ма яхь. Ма ве, бусалба дин ма ду, цӀена суннат я, дела ма ду, ма дела, дигар ма да, пайхамар лелин ду, дела ма. Абу Хурайра вац, валла, и декъа стаг хила ван боху Оцу Муз-Махьмада и кхо тӀулг дӀакховдуш, Муз-Махьмада кхо тӀулг хьаца хьакховдуш. Вай, тӀаьхьаре, хӀокхаре лелош йолу Санта-Барбара яц, цо меттахваьккхинчу я зуда а ма ца хилли, кхунна я наложница ца хилла, я чисто тӀулгаш кхоьхьуш верг ма хилли. ХӀокхо Делахь, ша пайхамарийн настроение хьалаьллош, трофейш шайн дац, шайн садоӀуш Ӏачу хӀокхахь аьлча, лур хир ю кхо цхьаъ аьлла. ДоьалгӀа аьлча, бан ответ луш ма ца хилли, хӀокхо дебил, короче, къортаг санна, короче, Ӏаш. ДоьалгӀа тӀе а веана шега иштта Делахь, зуда яц шен, рицкъ дац шен, яло иштта, орца валахь, накъосталла дахьара аьлча, пайхамарца цуьнга хӀун аьлла хаьа тхуна, цхьа дийцахь. Ас копи себе аьлла, гӀад, амале, короче, тӀехуьйту дӀаваллан, дӀаяхьа Ӏаш хьуна, оьшуш яц иштта. Ас стаг вуй. Махкой, шайн дистхила шуна сан дуьйла, вай я хӀокху чохь, вай къоман дӀакховду, дӀа а язйина. Церан ялсамани яц бусалбачу нехан, Ӏарбош, бусалбачу нахана луьйш дац вай Дала мукъ лахь, цхьа а вайца гамо яц. Оцу Ӏарбой боьхалла вай чу етташ йолу. ХӀо гӀазкхаш, хӀара шен агентурный, разветвлённый хӀокхеран яц, хӀара шниреш ю, хӀара боьхаллаш яц. ХӀунда аьлча джихаде вай дӀакхоьллуьйтуш, вай дуккха бераш, кегий нах, баккхий нах, баккхий тегри зударш царна ницкъ хуьлуьйтуш. Шайн синош, шайн догӀмаш, шайн даьхнаш, шадерг дӀа а луш, джихаде дӀа, шаьш хӀун яц, ялсамане кхочур ду бохуш. И ялсамане ша ма яц ца йовзуьйтуш, вай къам иштта халка а дина, хьера а даьккхина. И ялсамане ша ма яра йовзуьйтархьама, оцу Ӏарбоша йийцина йолу и боьхалла, и цӀа хир доцуш долу дуй дӀадовзуьйтархьама дийцар дара вай, нагахь шу дуьйла. Понтифик кху чохь вац, понтифик вистхилийтина, ткъа понтифик вац, тӀаккха и вай и цигахь йолу церан и боьхалла яц, оцу ялсамани чохь и Камасутра ю церан, Къуръан чохь йолу Камасутри, цу оцу ялсамани чохь цара дӀагӀун йолу Камасутра яц. Камасутра вайна хаа ма хаьа, хӀун ду, и боьхалла яц, сношение, совокупление, оскопление, насилие, педофилия, хӀун ду церан, эти базары ихние там разнообразные, ЛГБТшные, вот эти вот трансгендерные образы. Ну, короче говоря, полный набор и букет всех вот этих вот развратных похождений и оргий арабского рая хотелось бы, конечно же, зачитать для нашей нации. Нагахь шуна реза, шу реза делахь, хӀан-хӀа, ма еша бахахь, вай юьйшур яц. Хьаеша. Как говорил в этом фильме «Красная калина», готовы к разврату, это видео яхнера цара шайн дагахь, вай йоӀаш гӀоттавеш. Но это получило обратный эффект. О, вай шуна хиъча, бусалба вежаршна, вай йижаршна, вай накъосташна, нохчашна, ма хаза капучино ю эс мовшагӀийта. Напротив Белого дома, на лужайке, хаза погода, лето сейчас. столик накрытый, смотрю на Белый дом, думаю, Трампу всё-таки не видать Нобелевскую премию. Его дружок Путин его кинул. Думаю, как бы ему помочь, конечно же, мы в тесном контакте работаем с администрацией нынешней американской. Но чувствуется слабость, слабость. Но мы будем, конечно же, помогать через Гарри Табаха, через наших агентов русни, мусульман, которые нам дают салам алейкумы, салам алейкумы. Через Аслана Арцуева, лжеадвоката косноязычного подрусского мусульманина-шариатчика, Ахьяда Идигова и всей этой братии мусульманской, русской православной. Будем работать, иншааллах. Заза, минотан дош хӀунда ду, хьо яларца вай и исламский движение яц, а чу тухуш йолу. Йистхила, Заза, хьо чӀогӀа говза йолу меттан шера, хьан пурбанца лелош бу хӀара болх. Хьо тхан генеральный директор ю, вайна хууш долу лачкъийна а дац. Ца хила йиш яц, шадерг хьоьгара ду. Питаемся твоей мудростью. Аллаху акбар. Аллах ла кибун. Йистхила. Маршалла ду шуьга массаьрга. Начинаем, лауреат. Чутух. Начинай, народ. Маршалла, да, суьйдак. Бухча, хьо хезаш вуй? Ламаз дахар, о. Да, шарик ламаз да, по-моему. Шу ладугӀу, шу, о, те, кто уверовал, о, правоверные, суеверные, легковерные, неверные, всех приветствую. Бухча, саваре ладугӀу. Хьо халиф вац, цуьнга интервью яьккхинчул тӀаьхьа, вай дуккха бераш яздина. Хьай Аллах дуьхьа, хьай Аллах дуьхьа яккха оцу бухчигара интервью. Цо хӀуъа дийцарх тхуна мегаш ду, цхьа жимма цуьнан жизненный путь. Ахь тхуна вай Ӏарбочун дуьхьал дина долу къамел дац, хӀокху формат чӀогӀа дика хаза хьа а яьккхина, кечйина чуйилла ю. И чӀогӀа дагахь летта нахана. Хьай Аллах дуьхьа, нагахь санна хьо лур йолуш велахь, хьо лур йолуш вацахь, и интервью, къамел дуй вай дара. Иштта хӀокху чохь жоп лахьара, оцу наха хьийзо цо, оцу нахана дӀахьодуш. Эс дӀакхачийна хьуна церан дехар. Хьайгара нагахь санна жоп царна далахь, суна гуш вац хьо. И ахь деш долу къамел соьца деш хир дац хьуна, хӀокху нахана вай къомах болу декъашхоша деш хир ду хьуна. Хьо нахана дукха а веза, наха хьо иштта ахь дина долу къамелех цхьа хаза боьрша къонах къамел, нохчочуьнга долуш долу къамел царна ахь дуьхьал цунна хаза къамел дина дера. Иштта нахана хьо хаза лаьара. Оцу нахана луш ду хьуна, юха тӀаккха бахьана жоп суна луш дац хьуна. Суна ахь деш хазахетар ду къамел, но оцарна жоп ло, къамел далур долуш ву я вац аьлла. Къамел далур ду, цхьана кӀирнахь бакъдерг дийцича, цхьа жимма собар ца дахь, со жимма новкъахь ву хӀара, связь дӀахедаш лар тӀехь хир дац кхунах къамел. Ну, вуьшта цхьа а проблема яц, цхьана кӀирнахь, я думаю, къамел дан аьтту хир бу-кх вай. Иншаллах рахман. Бухча, с освобождением, Саваш. Хьийта. Да тӀелеца-кх вай, Дала мукъалахь. Бухча, хьо гӀаш хьажа тӀе вуьйцуш вац вай велосипедехь. Сой? Ву? Вац, вац. Вац, вац, вац. Бухча, бада, цхьана кӀирнахь нийса дӀакхача веза, хьажа тӀе вуьйцуш хила веза. Хьарам дац? Трёхгорбный, трёхгорбный, кхо лёгкий йолуш верблюд ю сан. Через 20 минут цхьа а дӀакхочуш со жамаӀат йолчу, если со меджеда дӀа ца кхаьчча. Я хочу подстрелиться, я лося затоптать сама. Или если на меня вот это вот дерево, если на меня не свалится. Шадерш марша догӀийла, вежарий, йижарий, бахкой. Вай хӀинца и къамел дӀа а язуш, вай хаза, вай оцеран ялсамани яц. Юьйцур ю вай, Дала мукъалахь. Вене, цхьа минотан, вон, цхьа минотан, а кхолден, со хӀун ала гӀертара? Шен дег, шен да-нана долча, шен йиша-ваша долча, шен доьзал болча, шен гергара нах, сунтхой-м кхузахь вообще бийца йиш яцара, вообще къаьхьа ду. Ненахой болча, лулахой болча, накъостий, хӀусамнаной болча, хьайн чуьра несарий болча, цхьана меттехь дийца йиш йолуш, ялсамани яц кхера. Цхьана меттехь вийца йиш йолуш, нохчашна юкъахь вийца йиш йолуш, пайхамар вац волчу чуьра хӀара вай вийцина цхьа тӀулг бехкана лелла боху, цхьа мацалла ши бӀаьрг хазна, и уже вайна, и уже карош вац легчи. ХӀокхара цхьа хьунеадин чӀогӀа беза нах бара, Ӏумар ву-кх, самый праведный цхьа хьунеадин халиф яра бохуш, хӀара котам яц, хьа а яхьара, къонах вара бохуш, цхьа статусе ма гойту, Дела воккхавара, къонах-м шен дара яхар вац, цунна лала а вина юха вичи, къонах дош доцуш ма къам ю, къонах хуьлийла дац, аша дӀа а даьхна, уггар деза дош цига дӀа. Стаг а вац Ӏумар нохчашна юкъахь вийца. Нехан зударий берзан лелийтина волу, нехан зударий сий тӀе кхийдина волу. Насильник, маньяк, мародёр, убийца, кхетий, террорист грёбаный. Это цхьа а гӀиллакх доцуш, цхьа а къинхетам боцуш. Аса боху тӀаккха хӀара вай гӀиллакхаш дохуш дуй, нохчий бусалба вацахь, нохчий вац боху. Иза нахана, и цаьрга иштта кхано хӀара эхь хетар дуй шуна хӀара къамелаш дац аша нохчашка дина долу, нана, цхьа буя мел язъеш, цхьа дешёвый угрозаш яц уьш кхуьйсуш. Шу мичахь ду хаий, тхуна тӀе, тхо тӀекхочур дуй. Валдеш, со аша и олченахь карара телефон охьа а оьгуш, со хи Ӏача эгош хуьлу со кхералой, дац, вегачара ца сацош. Аллахье дуӀа дой, успокоиться до, шу тӀе ма кхачийта олий. Шу хӀара шен хӀума дац, шен хӀума, шен дегӀах циц дохуш доцуш долу хӀума. Хочешь, не хочешь, и шаьш тӀедуьллур ду боху аша. Ну, сан цхьа хаттар ду шуьга. Аша шаьш хӀунда ца леладо хӀара? Шаьш тӀе хӀунда ца лоцу аша цӀа? Цкъа тхуна гайтиш шаьш хӀара ша долу аят, ша долу хьадис, и ша мел долу хӀума дуй бусалба дин чу? И къобал деш, и нисса цу дино ма боху, аша и тӀелаьцна гайтиш тхуна, тӀаккха оха шуьга хотя бы цхьа лерам, тӀалам, цхьа жима дешар дара тхо шух. Цхьа жима, со вешар вара-кх шу, Дела, иза бакъала а, иза хӀуманна тӀехь вуй, бакъала а тешаш, уверовавший, верующий, ва бакъала святой стаг ву аьлла, иштта хетар дара-кх суна. Ну, суна тахана любой хӀума бух балош, дӀагайта а хӀо, дуьненна дӀагайта а, шу цхьаьллиг цхьаъ я бусалба йоций, я таг йоций дӀагайта бух ма боху-кх. Это шу цхьана хӀуманна тӀехь, цхьа аят, цхьа хьадис къобал деш, ва шайна выгодно деш, юкъара хьахаьжна иза, кастетас кинден. Не часть, которая вам нравится взять, а которая не нравится оставить, а полностью надо мана любить то, что пророк Музаммам шайна еанарг любить де езаш ма ду шу. Цу хенахь дарий ца бохуш, Аллахо магийна суна а мега ала, иштта зударий сий тӀе кхийда а, кхечу динехь болчеран. Аллахо бахахь, уьш бохка а, наложницаш бан, лайш бан. Это, тӀелаца, тӀелаца, ну, юха цхьа хӀума аса эр ду-кх шуьга хӀинца. Дела воккхавара, нохчий бусалба хилчий, керста хилчий, цхьанний динехь ца хилчий, нохчий хуьлу шуна. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, и полностью бусалба хилларг вуй, аш ша дерг къобалдинарг. И-м вац нохчий. Дела воккха, полный дӀаяьлла хӀума ю-кх и. Шныр. Русский Иван вац до бидӀаж йогӀу Иван, и цул а дӀаяьлла хӀума хета суна, хӀара ша дерг къобалдеш ву ша бохуш волу нохчий. Со къамелан бало бух бу до сайн дайша хӀума тӀе тойшчарна. Со смело дӀаала шу, полный дӀаяьлла хӀума ю-кх, и чохь мел долу аят, хьадис къобалдеш. Иза гӀазкхичул дӀаяьлла хӀума ю-кх. Дела возлор ю, хӀунда аьлча гӀазкхаша иштта долу бер царна и движение мегаш ю аьлла, иштта чуваханарг вац до туьрмаш вай дагӀоьртинарг. И, короче, цу упараши латто полный Оскар лой цунна. Это отникахи тоху цара чохь ма-дарра дийча. Шуна а хаьа ма хаьа. Иза гӀазкхашна чохь долу доьналла дац шу нах йоцу хӀумашкахь. Педофил, педофил ю ала ца яхьаш, лайш хилла-кх шух. Цо и дина аьлла, 30 сов хьадис ду, достоверно хьадис ду, и цо и буьйха хьакхий, и бераца юьжуш хилла аьлла. Суна и тоьаш ду. Это, суна и дӀаяьлла хӀума йий, и цхьаъ а тоьаш, ну, цигахь къаьхьа ду, ду, аьлча тӀехь ду, хӀара хьадисам юран дай ду, зударшна тӀехь лело, и боьрша доцу хӀума дац, мерзкий, аморальный цхьа таг йоцу хӀума, нехан боьрша нахьа, церан зударий сий тӀе кхийда. Это хуй, елли вахь, акхаро ю хьо. Шу нохчий дац, и ала йиш ю тхо. ХӀара ша дерг къобалдеш, полный дӀаяьлла хӀума ю-кх нохчийн меттиг-метте яцара. Со ваьлла шу вене шайн дистхила, со дехьа чохь цхьацца насихьат дӀадоьчий, Абу Шланг турецкий бац, и хӀинца уже кхерамаш тийсича гӀуллакх ца хуьлий до, важа видео ма йий вайгахь. Шайна болча, шайна аккуратно дехьа чу буьллуша, вай дай киллерш бац Европехь. Иштта уьш байанчеран, уьш хаьа царна шайна дуьсур доций, и тӀевогӀунарг вац, эшкал тӀебогӀуьйтинарг. Церачарна гӀо дийр дуй бохуш, открыто шайн чохь. Шура ас аьлларг дийр ду боху, вай ахчанаш гӀовш туш церачарна. Котам яц, Аллахьан котам и, ямартло йина дӀайогӀун, хӀинца вай хӀокху юкъара царна иштта. Вай совцо, гӀазкхашна, мостагӀашна цхьа хӀума деш бац шуна. Вай ду боху совцо дезаш дерш. Первостепенная задача, хӀара нохчи бац шен маьршо, демократи езаш берш. Шен нохчийн конституци, шен нохчийн къомо хаьржина долу низамаш ди, ни Ӏарбойн конституци, ни Российский Федерацин конституци, ни Европейский конституци, а шен нохчийн хӀума. Шен нохчийн маттахь, шен нохчийн суд, шен нохчийн посольство. И ша долу хӀума дезаш вуй, шен паспорт, шен байракх, цхьа балбалай, балбалай бохуш яздина цхьа Ӏарбойн байракх йоцуш. Шен нохчийн, шен герб, тагӀутский герб, и безаш берш бай бохуш, представить де, гӀовш. ХӀинца вене аса кхо видео дӀайоуьйтур ю хьуна хьайна а санна. Этло те. Шу чохь важа Абу Халид бо, цаг йоцу ма ю шуна. Вуй, Ниццера сутенёр, вуй, дицло ю сутенёр гӀуллакх сан. И муллит деш верг вац, молла ю ша бохуш, лелаш бала болу. Басхан, иза ву шуна чохь. Короче, шорта бу-кх уьш. Шу нах, хӀара къамелаш дац, хӀинца хӀара любой хӀокху. ХӀара Дала тӀе ма даийтойла, шу гӀуллакх ускорить ца хир ду-кх аша хӀума ца. Вообще, со-м кхоьруш вац, хилча а шек дӀаволуш вац со. Суна со бакъдолчунна тӀе дӀавоьдуш вуй хаьа, ас пусар хам ца доккху цхьанна хӀума. Пусар хам. Но ямарт вай кӀело яц, и шуьга яйта а яйтина юха ду. Хьажа лар ца вели кхин аьлла, ца гӀулла. И шен декхар кхочуш ца дира цо, вай дайша ларло ма аьлли, максимальный мостагӀчун урон йина дӀаваха везаш ву аьлла ма дуй иза кодекс чохь. Да, яла а елла, дӀаяла атта ду, хӀокху дуьнен тӀехь чекхвала, ваха хала ду кху тӀехь. Шахид ма пӀедда хила ду, семца дош жиро йолчу ара, Аллахьа барделчу дӀаваха цхьа а проблема яц. И ларвала, хӀора дийнахь ларвелла вала ма цо, ямарт вай вуьшта шаьш ден дерг, со хӀокху дӀа ас и до аьлла таг ма яц шуна юкъахь. Шен хаза юьхь гойтуш хьажал хӀара со ву, со хӀокху тайпана ву, хӀокхера ву аьлла. Хетий? Иштта дайша шу, Аллахьа лоь, шу кхера оьшу хӀума ма дац, малик шуьца ду, Аллахь шуьца ву, Путин шуьца ву, шу чувство веры шу защищать еш, статьяш, шуна 1500 маьждигаш, миллиарды на бусалба дин дийца, Бен Салман шуьца ву, 500 миллион акхарой шуьца ю, 140 миллион важа акхарой шу мел ду, ха, почти миллиард ду-кх шу тхуна дуьхьал. Вай цхьаъ яьлла таг ма ца йолуш хӀу ю ахь. Вай ша, хӀа, хӀара со ву, ажа шу нах дуй шу чохь деш, шайн нохчийн хӀума дуьйцуш долу. Шу дай беза ас боху, оха шу дай дӀа алийша шайн юьхь гойтуш, хӀинццалц ма яхара шиш. ХӀун хили шуна? И мича яхи шу, и Аллахьи майралла, доьналла цхьа а миса ца йисина шу да? Оха-м ца боху, шу цхьа а веза, оха ма бай боху, туьар ду. Вай иштта бойчар юха ду, вай кхачалур ду вай. Кхетамаш бац до, тешамаш ши, хьан коьрта чохь долчун тӀолий, хьо нах хьо санна ца тешар бо, нах бай, иш ма яц, дебилаш боху шуьга, 21-й век ю. Нах ма белабайша хьо къомах. Хьо дуьнен тӀехь нах, кхин адамаш акхарой санна лелачу нах, деши санна цӀена низамаш долуш хьабаьхкинчу тӀаьхье ю аьлла, эхь ма ду вай. Уьш тахана нисбелла дӀахӀиттина, вай деши хӀума охьакхоьссина, маймалш санна вуьйла лелаш ю, представь де, нахана угроза кхуьйсуш. Ва эхь ма ду вай церан тӀаьхье ю ала, эхь ду-кх вай тахана, нохчий тӀаьхье ю ала. Вай хьайн хӀуманна тӀе отстоять де, хьайн хӀума хьуна хьекъал ца делла хьуна, Дала къовса хьайн хӀума, хьайн аьлча, хьайн аьлча, шайла дерьмо, хьа а эций, хьа а волий де. Чу чохь дала, Дела, дам ду, вай цӀена дуй аьлча, Дела, со нохчи ву, са цӀена ду, йиш яц ала, хьо таг хила. Хьоьга нохчашна юкъахь леладойтур доцуш страшно хӀумаш ма ду цу дин чохь. Кхетий? Шух сийна цӀе ас да, дойур-м ду тхо, ну, нохчи дийна болчу, аша нохчи тӀелоцуьйтур доцуш, нохчи къам юкъахь, аша муьлхачу къам юкъахь леличи, магичи, нохчашна юкъахь, шуьга юкъадаккхалур доцуш, дукха хӀума ду-кх сан чу чохь перечислить дан. Шу Аллах охьавоьссичи аша цу къомиг къобалдойтур доцуш. Шен трон царна до, ну, прям вай лаьмнаш охьахиъна, шен тысячи маликаш хьадаличи, нохчашна тӀелаца йиш йоцуш, до того боьрша доцу хӀумаш ду-кх шу дин чохь. Цхьа къатӀаш дӀайовлиш, Делан дашна дӀайовлиш, цхьацца вовшах етташ, и петушиный шайн чохь иштта бе-бе-бе. Шу до баран лохуш ду шу одноразовый использовать ван. Кхетий шу? Вало, шахид мопед хила аьлла. Чё, лохов мало осталось, да? И как Костецкий говорит, ну, рабов сейчас нет, к сожалению. Но нохчи, Ӏовдал нохчи кӀезиг буй, ца карабо. Да, аша иштта инкар хитбо тоьлича ма буй аша тоьлича. Ну, шаьш де и дуьйцуш дерш, аша хӀума ду Аллахе главный лоьмаш, носители байракх, Ӏаьржа байракх Аллаха, шайн Ӏаьржа байракх хьалаьцна, нохчи байракх ма лелае. Шаьш до палестинцаш санна улле хӀуьттучу хенахь, шайн до Имарат Кавказ дӀакхайкхош хилла байракх хьалаьцна. Давай, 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 оха шуьга наоборот, Аллахо бохург дӀабоху шуьга, шайн дин леладеш, нохчо ма тӀе а дити. Нохчо шаьш луьстур ду шуна шайн хӀума. Шу проституткаш юкъа ца хӀиттинехь, нохчо уже шайн хӀума нисдина, бовлуш хир бара. Вехка ма биллаш, ублюдкаш юьйцучун деха нислора. Дала аьтто бойла, массеран а Дала Ӏалаш дойла. Де вене со ю хьавогӀур ву, цхьацца дӀасаэккха везаш ву со, шу довлаз хилахь, хьавогӀур ву со. Дела реза хуьлийла, баркалла, Дела реза хуьлийла, Дала мел яздойла, ахь мел дешнарг, ахь мел олушнарг. Вай тӀаккха таханлера вай кхеташоний, юха а маршаллица къамел ду массаьрга а, марша а дохийла шадерш. Вай ладугӀу болчаьрга а маршаллица къамел дар ду вайн юкъахьа. 51 эзар гӀовшах стаг ву кху чохь. Ребята, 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 блин. ХӀун ю бу? ХӀун ю? Медведи, медведи, медведи. Я их вижу, реально. Ах, чёрт. Ага. Там огромный. Всё. Фух. Да, ребята. Вечно, хӀун, хӀун цалзига? Здорово. Уьш хилла цигахь хӀун дан деза вай тӀаккха? Тхоьгара цхьа а гӀо оцу тӀе уьш ву? Ватрукул деш деза. Ватрукул, да, ватрукул. Дала Ӏалашвойла, Дала Ӏалашвойла. ТӀаккха вай маршаллица юха дӀагӀур ю вай кхечоне. ТӀаккха вай церан ялсамани юьйцур ю вай, Ӏарбоша ялсамани чуьра цӀаналлий, цара юьйцучул цӀаналлий, вайна боьхалла ю иза, царна дезарг ду иза, хӀунда аьлча шайн связался бохуш лелаш верг вацара. Пророк шёл, пророк увидел, побежал домой, связался с матерью правоверных бохуш ду хӀумаш дуй. Иза вай дуьйцу. Вай мичара хьадоьшу, шадерг дӀаэр ду шуна. Шайна дага ма-деънехь, дӀа вай дӀа а деш, сурат, аят, хьадис а кху чу а кхуссур ю шуна. Цундела хаза ийза а ца луш, шайн дӀа а дийший, шаьш мича дан гӀерташ ду, шайна хӀун ялсамани Ӏарбоша кечйина, тӀаккха оцу Ӏарбошка, Ӏарбошка ялсамани оцу гӀазкхаша вайн чу тоьхна ма юй, цаьргара ма дуй шадерг, цара гочдеш а оцу Ӏарбойн книжкаш тӀера хьа а оьцуш, гоча а деш, нохчийн къам хьера а даьккхина тӀекхуьуш йолу. ХӀара вайн тӀекхуьуш долу чкъор а, тӀекхуьуш йолу тӀе хьера а яьккхина. Вай нохчийн хӀумаш шадерг дайа а дайина, бехдина, и ялсамани езаш, оцу ялсамани дӀакхача гӀерташ, хӀара ша мел долу вай къам хӀаллак а хила, вай мел долу гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, васт, вавал ламасташ, вай куц, кеп, вай духар, вай лелар, шадерг гала а даьккхина, вай юуш йолу яа ма тӀехь гала а яьккхина. Вай къам хӀаллакдеш ду цара, вай амале а дерзина. Цундела и ялсамани, хӀинца тӀом тӀе боьлхуш нахьа, и вай ялсамани даха деза, джихад ду олий, ялсамани боху лууш бу-кх, цундела цара кечъеш йолу ялсамани, церан ялсамани муха ю, цига шаьш мел чӀогӀа къахьегча, мел чӀогӀа цара ламазаш деш. Вайна хууш ду, ламаза дуьххьарлера сурат ду, цу чуьра ворхӀ аят ду, мел дӀаваллалц деша-деша, лаьттахь корта а баьчна, и тӀе хьала а тоьхна хьо Ӏийча, и хӀара ялсамани ю царна, хьо джихаде вахана велча, хӀара ялсамани ю царна, хьо Ӏеламстаг хилча, хӀара ялсамани ю царна, оцу Ӏарбоший боьха ялсамани ю иза, Камасутра, Къуръан чохь, церан хьадис чохь йийцина ю, оцу Муз Мухьаммадца, церан аьлча ву иза, оцу Ӏарбоший бедуинский насильник, педофил, цо хьакховдийна некъ бу хӀара, цундела вай шуьга дӀа ца йийцуш ца долу, я Басханара, я кхечу молланаш, вай цӀера молланаш, йоккха аренца болу молланаш цара юьйцур яц, я Чумаков Хамзатца а юьйцур яц цара. ТӀаккха цара цхьаммо юьйцуш ца хилча, цунах ахча а оьцуш, наха царна ахчанаш луш, Ӏедало ахчанаш луш, лелаш молланаш бу уьш, цара шуна хӀара ца йийцча, къа дац вай къоман. Вай юьйцур ю-кх вай, луш ахча дац Госдепу, Конгрессу, Сенату бен, США, тӀаккха вай технический модераторш, вай спонсорша цара жима ахча хӀума а кхуссу вай бакъдерг аьлча. Цундела вай йийцур ю хӀара, вай къоман дуьхьа юьйцур вай. Къам ледархьама а юьйцур яц, ахча хилийтархьама а, таро хилийтархьама а юьйцур яц. Цундела дӀадулур ду вай, дӀадулур ду вай, дӀабулур бу вай хӀара болх. Кхузахь язйина ду гӀазкхийн маттахь, гӀазкхийн маттахь юьйцур ю. Будет ли в раю половой акт? Многие ранние имамы, составлявшие сборники хадисов, ах, кхин цхьа дехар ду шуна, нагахь санна со хезаш ца хуьлий, хезаш вац аьлла, со сацвелиш. Продолжаем. Многие ранние имамы, составлявшие сборники хадисов про описание рая, посвящали отдельную главу тому, что в раю будет половой акт. Так имамы Ибн Аби ад-Дунья, Абу Нуайм и Дия аль-Макдиси в своих книгах под названием «Описание рая» называли одну из глав следующим образом. О половом, представляете, справка от редакции. Целая глава была названа таким образом, в раю. Значит, Аллах всемогущий, который все создал, у него в голове вот как, чтобы мусульмане занимались сношением, совокуплением. И поэтому целая глава посвящена этому. Представляете, Аллах только об этом. Все, что создано на этой земле, букашки всякие, комары, в раю будет половой акт. Вот какой самый великий Аллах арабский Бог, на самом деле, черный каменный истукан из более 360 из Мекки, но они тут говорят, что это он придумал. Ну, все эти влажные мечты пророка Мухаммада он тут передавал, рассказывал, и все эти арабы тоже собирали эти сказки, и потом они все это воплощали в какие-то вот свои хадисы, и вот этот сборник Камасутры, Коран. Ну, читаем дальше. Справка закрывается от редакции. И тут целая глава. Значит, называли одну из глав следующим образом. О половом акте обитателей рая. Следует также отметить, что некоторые авторы сборников хадисов помещали эту тему в отдельную главу, описывая рай и его блаженство в контексте всеобщих и основных вопросов религии, что, вне всяких сомнений, также указывает на важность веры в это. Доводы из Корана. Внимание! Заостряем ваше внимание, это суры и аяты из Корана. Все это будет выложено в печатном формате, вы сможете это потом все прочитать. Ссылки прямо на суры и аяты из Корана здесь даются. Доводы из Корана. Всевышний Аллах сказал: «Для них, верующих, там в раю будет то, чего желают души и в чем услада для глаз». Сура Аз-Зухруф, 43-я, 71-й аят. Всевышний и всемогущий Аллах также сказал: «Им будет сказано: входите сюда с миром. Это день вечности. Там для них уготовано все, что они пожелают. А у нас будет добавка». Сура Кахф, 50-я, значит, сура, 34-й аят, 35-й аят. В этих великих аятах Всевышний Аллах сообщил, что в раю для верующего будет все, что он пожелает, не сделав каких-либо ограничений, и половой акт не является исключением. Сообщается, что Касир ибн Мурра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Поистине из числа добавки то, что над обитателями рая будет проплывать облако и говорить им: дождя, из чего вы желаете, и чего бы ни просили люди, это будет нисходить на них. И если Аллах позволит мне стать свидетелем этого, я попрошу: пошли мне дождь из прекрасных наложниц». Ибн аль-Мубарак в Аз-Зухд, 240, Абу Нуайм, это исламские труды, если что, кому чтобы понятно, мы зачитываем исламские труды, ссылки на эти исламские труды. Сифатуль Джанна, 376-я страница, Ибн Аби ад-Дунья, Сифатуль Джанна, 277. Исследователи книг Сифатуль Джанна Абу Нуайма и Ибн Аби ад-Дуньи, а также исследователи книги Хади аль-Аурах, 501 страница, подтвердили достоверность этого сообщения. Всевышний Аллах сказал: «Воистину, обитатели рая сегодня будут заняты наслаждением. Они и их супруги будут лежать в тенях на ложах, прислонившись». Ясин, это сура Ясин, 36-я сура, значит, 55-й, 56-й аят. Ибн Масуд, да будет доволен им Аллах, в отношении толкования слов «будут заняты наслаждением» сказал: «Занятие это будет заключаться в лишении девственностей». Абу Нуайм, Сифатуль Джанна, 375-я страница, Ат-Табари, Ат-Тафсир, 50-й/23. Иснад, цепочка, значит, передатчик, сильный, написано здесь. Смотрите также ссылку на Тахкик Сифа аль-Джанна, 2/209. Со слов Икримы и Абу Миджляза сообщается, что когда спросили Ибн Аббаса, да будет доволен им Аллах, в словах Всевышнего Аллаха: «Обитатели рая сегодня будут заняты наслаждением». Сура Ясин, 36-я, 55-й аят. Чем они будут заниматься? Он ответил: лишением девственности. Абу Нуайм в Сифатуль Джанна, 376-я страница, Ибн Аби ад-Дунья в Сифатуль Джанна, 277-я, шейх Хамуд ат-Туайджири назвал иснад достоверным. Смотрите Итхаф аль-Джамма'а бимма джа'а филь фитан валь малахим ва ашрат ас-саа, 2/379. Теперь, что касается иного толкования данного аята, а именно, что Ибн Аббас якобы сказал, они будут играть на струнах. Это сообщение недостоверно. Имам Абу Хатим сказал об этом толковании: вероятно, это ошибка от передатчика, ибо поистине речь шла о лишении девственности. Бисмилля. Баьхка ма биллиш, бакъонна хьоме мохк кху чохь ладугӀуш берш, вайга ладугӀу болчаьрга. Кху чохь яздина долу дела, иштта вай дӀадешаш ца деш. ГӀуллакх хир долуш дац, хӀунда аьлча хӀара молланаш цара бакъдерг ца дуьйцу. Оцу вай къоман дӀакховдархьама, оцу ялсамани чохь хӀара беккхий дуьйцуш ма дац, цундела вай аьлла олуш ма дац. Это Камасутра, сборник развратных, похотливых, влажных мечт вот этого сектанта, педофила Музмахмуда и его сподвижников, сахабов, асхабов, табиинов, ат-табиинов. Это весь сборник арабского распутства и сексуальных оргий. Поэтому мы должны, мы вынуждены читать и говорить, и доносить вай къоман иштта дӀакховдо дезаш ду. Цундела хӀара ялсамани ю шуна. Цу чохь шуна ма-гарра, шуна ма-хазара, я да вац вуьйцуш, я нана яц вуьйцуш, я дедай, я ненадай, я делла долу бераш, цхьа а ма дац цу чохь дуьйцуш. Шен дегӀан там барий, гӀаш юкъий, багий, кийра бузбарий, чакхар маларий, кегий кӀенташ тӀекхийдарий, лай амалехь, лай амале бирзина болу шен карахь болу зударий хьийзабар доцург. И цхьа а ма дац. Цундела вай баьхка ма билла, шуна Дала чӀогӀа лиъча, ца лиъча, шуна хӀара дӀакховдийта хӀара декхар ду, хӀунда аьлча вай нохчий ду, вай нохчийн къам оцу бода чуьра хьаладаккха дезаш ду вай. Цхьаммо и дуьйцуш ца хилча, нах, я цхьаммо, я вай, я кхечара дуьйцуш ца хилча, вай къоман хӀара дӀакхочур дац, шуна ма-хаъара, хӀокху боьхачу бусалбачу наха бу бохуш болу молланаш, гӀазкхашка гулани хьабаьхкина болу, вайн ницкъаллица царна тӀебожина болу Ӏарбоша цара хӀара ца дуьйцу. Амма боху ду, Ӏарбоша юкъахь, оцарна тӀе вахча цара ша ма-дарра дуьйцу, царна эхь дац, и церан дин ду, и царна дезаш дерг ду. Цу бахьана царна бала ша мел долу шайн Ӏар-дахар, шайн наной, шайн дай мохк реза бу уьш. Цундела церан мегаш ду иза, вайн мегаш дац. ДӀадоьшу вай, баьхка ма билла, кхин дӀадоьшу. Смотрите тафсир, цундела так, зачитаю. Вероятно, это ошибка передатчика, ибо поистине речь шла о лишении девственности. Смотрите, тафсир Ибн Касир, 4/276. Также и имам Ибн аль-Джаузи об этом сказал. Это мнение не является достоверным. Смотрите, Задуль Масир, 7/27. Следует отметить, что половой акт в вышеупомянутых словах сподвижников не является единственным наслаждением, которым будут заняты обитатели рая. Однако это всего лишь одно из них. Всевышний Аллах также сказал: «Обрадуй тех, которые уверовали и совершали праведные деяния, тем, что им уготованы райские сады, в которых текут реки. Всякий раз, когда им будут подавать плоды для пропитания, они будут говорить: „Это уже было даровано нам прежде“. Но им будут давать нечто похожее. У них там будут очищенные супруги, и они пребудут там вечно». Сура Аль-Бакара, 2, аят 25. Муджахид, этот доносчик хадисов, сказал: то есть супруги, очищенные от месячных, справления малой и большой нужды, мокроты, слюней, выделений и родов. Смотрите тафсир Абдур-Раззак, 1/63. Тафсир Ибн Аби Хатим, 265. Также Всевышний Аллах во многих аятах своей книги, это значит Коран, сообщил о том, что дарует своим праведным рабам супруг из числа райских гурий. Воистину, богобоязненные пребудут в безопасном месте, в райских садах и среди источников. Они будут облачены в атлас и парчу и будут восседать друг против друга. Вот так. Мы сочетаем их с черноокими, большеглазыми девами. Вот просто справка от редакции. Представьте, в райских садах, среди источников. Они будут облачены в атлас и парчу и будут восседать, и зударий бац, берзан бац. Из парча, ну, просвечивающий атлас и парча, мы голые. И вай ялсмани ю шуна, цара вайна юьйцу ялсмани, представляете, и бахьана долуш шайн синош, шайн домаш ца кхобеш. Шайн дайх, найнойх бовлуш. Шайн дайшна, шайн наношна дуьхьал буьйш, иштта лелаш бу-кх нах хӀинца. Вот так вот в ряд сидят, иштта юьхь-дуьхьал дӀа а буьзна, и зударий хир бу, хӀорш царна тӀе кхийда, цаьрца дегӀан там бан вахана, вахана, хӀара бусалба бу бохуш болу нах бац, хӀара муджахид хуьлийла, важа хуьлийла, кхин хуьлийла, царна тӀе кховдархьама, хӀокху дуьнен чохь шен нохчалла, ша мел долу шен гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла дӀа а тесна, оцу Ӏарбойн туьйранаш тӀе а хӀоьттина, и ца хин долу хӀума ду хӀара, бакъдерг дийцича, хир долуш дац, хила йиш йолуш дац, я хир ду аьлла меттиг а бац, тӀаккха цунна дуьхьа боьлхуш бу, оццу кепара бехло-кх, оцу бусалба дин чу воьдуш волу стаг вуй, цуьнан коьрта чуьра хьекъал а, цуьнан кийрара дог а, цуьнан доьналла а шадерг дӀадолу, лай амале воьрзу иза. Цхьа акхарой яц, акхарой хьисапе а йоьрзий, Шен дегӀан пхьаьм бар доцург, и коьртачохь хӀума а ца хуьлу цунна. Цундела оцу кепара боьха бу-кх уьш цига дӀабаха гӀерташ. ДӀадоьшу кхидӀа. Юха а дӀадоьшу. Воистину, богобоязненные пребудут в безопасном месте, в райских садах и среди источников. Они будут облачены в атлас и парчу и будут восседать друг против друга. Вот так. Мы сочетаем их с черноокими большеглазыми девами. Сура Ад-Духан, 44, 51, 54 аят. Они будут, прислонившись, возлежать на ложах, выстроенных в ряд. И мы сочетаем их с черноокими, большеглазыми гуриями. Сура Ат-Тур, 52-й аят, 52-я сура, 20-й аят. Их жёнами будут черноокие, большеглазые девы, подобные сокрытым жемчужинам. Сура Аль-Уакъиа, 56-я, 22-й, 23-й аят. Описывая положение обитателей рая, Всевышний также сказал: «Они будут лежать, прислонившись, на матрасах, выстланных снизу парчой, а свежие плоды этих двух садов будут склоняться низко. Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? Там будут девы, потупляющие взоры, с которыми прежде не имели близости ни человек, ни джин». Сура Ар-Рахман, 55-я, 54-й, 56-й аят. Там есть девы хорошие, прекрасные. Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? Они черноокие и большеглазые, удерживаемые в шатрах. Какую же из милостей вашего Господа вы считаете ложью? С ними прежде не имели близости ни человек, ни джин. Сура Ар-Рахман, 55-я, 71-й, 74-й аят. Когда Дамру ибн Хабиба спросили, войдут ли в рай джинны, он ответил: «Да, и довод этому слова Аллаха: с ними прежде не имели близости ни человек, ни джин». Для джиннов будут джинны женского пола. Вот понимаете, какой это бред, справка от редакции. Для джиннов это будут джинны женского пола, а для людей женщины. Ат-Табари, это хадисы. Ат-Табари, 22/247, Абу аш-Шейх Аль-Азама, 1162-я страница. Что? Или хадис. Что касается слова «черноокие» и «большеглазые», то Муджахид, это передатчик хадиса, сказал об этом: «Их глаза и сердца обращены лишь на их мужей, и они не желают видеть кого-либо иного». Ибн Аби Шайба, 13/130, Ханнад ибн Ас-Сари в исламском труде, так называемом Аз-Зухд, 16, запятая, 17-я страница. Исследователь сборника Аз-Зухд подтвердил достоверность. А про праведных женщин мира этого, заслуживших рай, Всевышний Аллах сказал: «Мы сотворим их заново и сделаем их девственницами». Сура Аль-Уакия, 56-я, 31-й, 36-й аят. Однажды к пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, мир ему и благословение Аллаха, пришла одна старая женщина, которая сказала ему: «О посланник Аллаха, попроси Аллаха, чтобы он ввёл меня в рай». Он ответил: «О мать, такого-то поистине старуха в рай не войдёт». Она стала уходить, плача. Вы представляете? Бисмилля. Пророку приходит, это справка от редакции, объясняю. Старая женщина, уверовавшая в Аллаха, поверила, идёт к пророку и говорит: «Пророк, попроси, чтобы меня ввели в рай». А он ей отвечает, пророк Мухаммад, самый лучший наилучших из людей, самый милосердный, самый добропорядочный, самый лучший из мусульман с большим сердцем. Но он ей отвечает: «О мать, такого-то поистине старуха в рай не войдёт». Она стала уходить, плача. И тогда пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Скажите ей, что она не войдёт в рай, будучи старухой, ибо поистине Всевышний Аллах говорит: мы сотворим их заново и сделаем их девственницами». Как мы видим, на ходу сочинил. Он понял, Мухаммад, что если он этой старухе сказал: «Ты не попадёшь в рай», и она уйдёт плача, то она начнёт рассказывать другим людям, таким же бедуинам, как и она в то время, в 7 веке, что она в рай не попадёт. И люди разочаруются, разуверуются в Аллахе и в его пророчестве. И поэтому сразу на ходу сочинил: «Ты войдёшь в рай, не переживай, но ты войдёшь молодой». Тем самым он её успокоил и обманул. Это называется такия. Ну, продолжаем дальше. Значит, это он сказал в суре Аль-Уакия, 56-я, 35-й, 36-й аят. Ат-Тирмизи в Аш-Шамаиль, 2/29, Аль-Байхаки в Аль-Баъс уа Нушур, 2/68, Абу Аш-Шейх в Ахляк ан-Наби, 182, хадис хороший тут написано. Смотрите, Ас-Сильсиля Ас-Сахиха, номер 2998. А теперь доводы из Сунны. Это было всё, что из Корана взято. А теперь мы будем брать доводы из Сунны. Вот то, что было в Коране, то, что мы зачитали, это уже сборник Камасутры. А сейчас мы переходим к дополнительным объяснениям, которые не взяты в Коране, но из сунны пророка Муслима. То, что пророк Муслим говорил, то, что он делал, к чему он призывал. Это его путь, значит, путь пророка Муслима. А как мы знаем, чтобы попасть в рай, нужно делать всё, что пророк Муслим говорил, и делать всё, что он делал. Таким образом, у нас есть стопроцентная гарантия, типа 100% гарантия, что попадём в рай. Но и там, даже перед вратами рая, а перед тем, чтобы туда попасть, надо пройти мост, самый большой мост Сират, 1000 лет вверх, 1000 лет прямо, 1000 лет вниз, ещё там будет этот большой адский ров с огнём. И придя даже к этим воротам, эти ворота будут разные, и всё равно там, в рай, мы попадём только с позволения и с милости Аллаха. Вот так вот. Короче говоря, рай нам не светит. В любом случае, как говорится, рай практически нам не светит. Но ничего страшного, мы будем в это верить и будем читать дальше. Доводы из сунны. Следует отметить, что относительно райских гурий и полового акта в раю существует большое количество недостоверной информации. Однако необходимо знать, что наличие в той или иной теме множества недостоверных хадисов не указывает на то, что относительно этого не может быть достоверных хадисов. Зайд ибн Аркам, да будет доволен им Аллах, рассказывал: однажды один иудей пришёл к пророку, мир ему и благословение Аллаха, и сказал: «О Абуль-Касим, разве ты не заявляешь, что обитатели рая будут там кушать и пить?» После чего он обратился к своим спутникам со словами: «Если он признается в этом, то я продолжу спор». На это посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Конечно, поистине, каждому из обитателей рая будет дарована сила 100 человек в еде, питье, страсти и половом акте». Вот пророк говорит об этом. Представляете, что делал пророк? Пророк Муслим, значит, говорил тем, кто задает вопросы про рай, он им говорил, зачитываю снова. Ну, похотливый мерзавец, самый подлый, так, хлопец, на самом деле. Бьюху, ну, просто, это что за рай вообще такой? Представляете, я прихожу домой и говорю своей матери: «Я хожу в мечеть, я молюсь, со рузбан дийнахь. Маьждиге вуьйцу жума, жума намаз до ас, со ялсамане ван гӀерташ ву». Ну, осик, ялсамане йийцай кӀант, молла йийца ма йийцина ас это. Пожалуйста, наверное, дадогӀал. Со 100 стаге болу ницкъ хир бу сан, зудчун стаг вот дан дезаш долу декхарш кхочушдеш. Яаман тӀехь 100 стаге йолу, яаманца йолу уьйр хир ю, 100 стаг могуш долу хиъна ду ас. Иштта ялсаманехь хир ву-кх со аьлча. И хӀун къамел ду? Шен нениг, шен йишиг, шен дег дуьйцу къамел ду, и шен ден дега. Бер дац, нохчаш юкъахь товш хӀума а дац, и чекхдер долуш хӀума а дац, я боккъа а дац, я хир ду аьлла меттиг а бац. Цундела хӀара боьхалла ша ма-ярра дӀайийца еза, яржа а еза, дӀадовзийта а деза, и ша ма-дарра оцу вай нохчийн къоман. Зачитываю снова. Конечно, поистине, это пророк сказал. Каждому из обитателей рая будет дарована сила 100 человек в еде, питье, страсти и половом акте. Иудей сказал: «Но воистину тот, кто кушает и пьёт, обязательно должен справлять нужду». Даже еврей какой умный и хитрый сказал пророку Мухаммаду, арабу-бедуину: «Но если ты ешь как 100 человек, занимаешься сексом как 100 человек и пьёшь воду как 100 человек, ты же должен всё-таки справлять нужду, боху цо». На это пророк Мухаммад, мир ему, благословение Аллаха, сказал: «Справление нужды обитателей рая будет выражаться в выделении пота из кожи, запах которого будет подобен запаху миска, а вся пища будет перевариваться в желудке». Ахмад, 4/367, это ссылки на хадисы. Ибн Хиббан, 16413, Аль-Баззар, 3522, Абу аш-Шейх в Аль-Азама, 608. Достоверность этого хадиса подтвердили имамы Ад-Думьяти, Аль-Ираки, Аль-Бусири, Ибн Аль-Каим, Аль-Альбани, Мукбиль ибн Хади. Смотри также Аль-Маджру Рабих, 351, Тахридж Аль-Ихья, 5/305, Аль-Итхаф, 10/470, Хади Аль-Арруах, 169, Сахих Аль-Джами, 1627, Ас-Сахих Аль-Муснад, 350. Со слов Аннаса, а как мы знаем, когда вопрос, или начинаем говорить от Аннаса, то понимаем, да, Аннас сразу у нас ассоциация анус. Есть, как его тут, тот первый, тот, который всегда прилепляешь их, уже я даже забываю их имена. Вот, ну, тут Аннас. Ну, тот три камешка, который носил, который всегда приклеенный к Муз-Махмуду, сзади ходит, три камешка носил. Абу Хурайра, да, а тут Аннас. Когда разговор заходит об Аннасе, это значит анус. Всё самое развратное, самое похотливое, самое заднеприводное. Всё от Аннаса будет. Смотрите, слушаем. Вот вы сейчас увидите. Со слов Аннаса, да будет доволен им Аллах, сообщается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Верующему в раю будет дарована сила, равная тому-то и тому в половом акте». Его спросили: «О посланник Аллаха, он будет в состоянии на это?» Пророк, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Ему будет дарована сила 100 человек». Хадисы ат-Тирмизи, 2536, ат-Таялиси, 2012, Ибн Хиббан, 15/413, Аль-Байхаки в Аль-Баъс, 353. Достоверность этого хадиса подтвердили имамы Абу Иса ат-Тирмизи, Ибн Хиббан, Абдия аль-Макъдиси, Ибн аль-Кайим, ас-Сафарини, аль-Альбани, Абдул-Кадир аль-Арнаут. Смотрите, Аль-Мухтара, 2005, Хади аль-Арвах, 505, Шарх Суллисият аль-Муснад, 1/276, Сахих аль-Джами, 8106. Абу Хурайра, знаменитый Абу Хурайра, носитель трёх камешек, тоже, который всегда ходил за пророком Мухаммадом, да будет доволен им Аллах, рассказывал, тоже один из величайших передатчиков хадиса, Абу Хурайра. Как-то пророка, мир ему и благословение Аллаха, спросили: «О посланник Аллаха, будем ли мы иметь близость с нашими жёнами в раю?» Вот видите, даже верующие, все вот эти так называемые мусульмане, приходят к пророку и задают им такие вопросы. Мусульман. Они говорят: «Будет ли милость для нас Аллаха, чтобы мы попали просто в рай, каким бы он ни был?» Ну, там, значит, должно быть. Нет, они приходят: «Слушай, у нас будет там половой акт?» Вот это арабы, бедуины, только этим и занимались. Приходят к пророку и спрашивают об этом только. А Абу Хурайра с Анасом сидят и слушают. Так, все бедуины приходят к пророку Мухаммаду, которого я, например, три камешка ношу, а Анас всё эти анальные отверстия, вот эти анальные дела, этими анальными делами занимается. И все бедуины арабы приходят, даже старухи приходят: «У меня будет половой акт? Я смогу там заниматься вот этим совокуплением?» Вот у них только это. Правильно. Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, рассказывал. Как-то пророка, мир ему и благословение Аллаха, спросили: «О посланник Аллаха». Кстати, прошу прощения, меня хорошо слышно или нет? Меня слышно или уже не слышно? Да, слышно. Да, мусульмане здесь, да, хорошо, продолжаем. Не слышно, Лауреат. Всё, всё, тогда. Если слышно, продолжаем. Бисмилля. Сейчас, сейчас, сейчас продолжаем. Просто я должен всё-таки удостовериться, что мы ведём запись обязательно, чтобы выложить. Чтобы выложить запись для наших мусульман, чтобы чеченцы просыпались. Поэтому мы должны знать, что мы записываем и кто нас слушает. Как-то пророка, мир Аллаха, близость с нашими жёнами в раю. Что он ответил? Поистине человек будет устремляться к сотне девственниц. Ну, просто ему бедуин. Музмама, я буду иметь связь половую, допустим, с разврат, похотливую. Он имеет, добавляет ещё. Лауреат, у тебя заедает. Нечётко слышно, Лауреат, заедает, да он. Да, а сейчас не заедает? Сейчас нет. Ага, всё. На что пророк ему сказал? Вместо того, чтобы сказать: «Да, у тебя будет половая связь со своей любимой женой», он ему, пророк, отвечает, этому бедуину: «Поистине человек в течение дня будет устремляться к сотне девственниц». Какой он развратный всё-таки. Ну что это за религия? Что это за рай? Ат-Табарани в Аль-Аусат, 2/12, Абу Нуайм, Сифатуль Джанна, 373, Ад-Дия Аль-Макдиси, Сифатуль Джанна, 1/82. Достоверность этого хадиса подтвердили имамы Ад-Дия Аль-Макдиси, Ибн Аль-Кайим, Ас-Суюти, Аль-Альбани. Смотрите, Сифатуль Джанна, 127, Аль-Итхаф, 10/473, Хадди Аль-Арвах, 517, Аль-Будур Ас-Сафира, 570, Ас-Сильсиля Ас-Сахиха, 367. Со слов Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, сообщается, что когда пророка, мир ему и благословение Аллаха, спросили, будут ли обитатели рая иметь близость со своими жёнами, он ответил: «Да, при помощи полового органа мужчины, который не ослабевает, полового органа женщины, который не перестаёт быть влажным, и непрерывной страсти». Вы представляете? Вот что это такое? Вот как это можно рассказывать своим родственникам? своей тётке по материнской линии, своему дяде по материнской, по отцовской линии, тёткам, братьям, сёстрам, матери, отцу. Как это можно в мечетях проповедовать вообще? Мулла, имам встаёт на проповедь: «Вы в рай». Они же говорят: «Вы попадёте в рай». Чтобы попасть в рай, вы должны молиться, вы должны это делать. Садака, Мекку там съездить, это самое, на хадж. Ну ты расскажи про рай. И тут такие вот подробности. И все люди, которые приходят к пророку, говорят: «У меня будет половая связь, у меня будет половой акт». А он им вместо того, чтобы просто ответить «да», он говорит: «Да, у тебя будет 100 женщинами ещё дополнительно к твоей жене». И вот у тебя, и смотри, какие он детали, вот этот пророк Муслиман, все свои влажные мечты он им рассказывает. Смотрите, что он им говорит. Будут ли обитатели рая, прошу прощения, но это надо зачитать повторно. Будут ли обитатели рая иметь со своими женами? Он ответил, пророк Муслиман ответил. Педофил, арабский бедуин из 7 века, ответил: да, при помощи полового органа мужчины, который не ослабевает, полового органа женщины, который не перестаёт быть влажным, и непрерывной страсти. Хадисы Аль-Баззар 3524, Абу Нуайм, Сифатуль Джанна 366, Аль-Байхакъи, Аль-Баъс уа Нушур 366, Хафиз Аль-Бусири, Аль-Итхаф 10/473 и исследователь книги Сифатуль Джанна шейх Али Рида назвали хадис хорошим в силу существования усиливающих его путей. Вы понимаете, даже вот физиологически, морфологически пророк Мухаммад описывал все эти органы, мужские и женские, а также всё, что будет происходить между ними. Вот такой он был специалист. Педофил, гинеколог, проктолог, всё в одном лице. И главное, что самое главное, от редакции. Этот человек, вот этот вот педофил, его возвели в ранг какого-то пророка, и нам, чеченцам, навязали его до такой степени, что мы должны отрекаться от своих родителей за это, чтобы следовать пути и верить этому педофилу, защищать его. И он с педофилом тӀаьхьа шайн дайшца, нанойшца, дойнаш долуш, церан кортош даха реза болуш, уьш лай амале бохка реза болуш, хьан тӀе баьхкина болу Ӏарбойш, шайн дайша, нанойша хьийзина аьлла, шайн хӀума дац, уьш дахарш хилла, таш буцалла дина дохуш, тӀе баьхкина болуш. ХӀара кхахьпал, хӀара боьлал, хӀара мел долу, хӀара дин ду бохуш, хӀара ялсамани ю, хӀара задди ялсамани ю, стиккхашаш. ТӀаккха кху чу а лелаш, нохчи боху вайн чу а лелаш. Сайн да, нана дӀалур дара, сайн йоӀ дӀалур яра, эс пайхамар дуьхьа. Вай пайхамар дуьхьа корта боккху учителан, хьехархочун. Джихаде вахча пайхамарс аьлла бохуш. Вот хӀара ду-кх пайхамарс лелийнарг, хӀара къахьпал, хӀара заддал. Шен дегӀан там беш, хӀара цхьа шималехь шен къехаларе тера йоккха йисан зудчуьнца гергарло тасделла, и ял ма еллехь, цунна мел болу бахам шена хьа а баьккхина, тӀаккха къахьпал, заддал леладан волу, нехан кегий бераш, йоӀарий хьийза а беш, нехан зударий хьийзош, тӀеветталуш, нехан тегри бойуш, зударий хьийзош, кегий бераш хьийзош, кегий кӀентий маж ялаза, мекхаш далаза болу, уьш хьийзош, ялсамани муха ю аьлла, шена тӀаьхьа яьлла йоьлгаш иштта хӀара эш буьтуш, гунехь динарг хир ду, 100 стаге болу ницкъ хир бу ахь, яа юар ю ахь, мер ю ахь, боьхалла хир яц, хӀунда аьлча хьан хьацар тайнашек, ша мел долу къахьпал, заддал даржош лелла хила боьхалла ю иза. ВорхӀалгӀачу заман чохь хилла волу боьха Ӏарбой хуьй, бедуин ю иза гӀамарш юкъе. Вайн гӀазкхаша тӀе а вожина, вай цунна некъа тӀехь ду а бохуш, вай чуьра, вай массо а къоман юкъахь, вай ойхьаздойла вовшийн карахь дала гӀерташ ду-кх вай, хӀара къахьпал бахьана. ХӀара заддал, хӀара боьхалла, хӀара буьцбиледдал, хӀара къахьпал бахьана вовшийн карахь леш ду-кх вай. Ойла е, ойла е, самадовла. Эхь ду шуна, хӀокху дуьнен чохь ду бохуш долу къаьмнаш юкъахь хьекъал долуш нахана юкъахь со бусалба ву ахь аьлча дан хаьа цунна. Хьо 9 шо кхаьчча, йоӀ хьийзина волу стагана тӀаьхьа гӀоьттина, цунна эшпашехь, цунна биттина болу эш, цунна боьхалла тӀехь яржуш, цунна лелла ву, цунна тӀаьхьа гӀоьттина хьо лелаш ву, хьо Ӏовдал хета. Хьо Ӏовдал хета шуна оцу нахана. Вай Ӏовдал ма хийтира, вай къам Ӏовдал ма дац. Вай Ӏовдал хила ма дац, 30 шо Ӏовдал хила ма дац, ца жима ойла е. ХӀара хьаэцар, дӀадеша, эс ца дешча, деша хаа ма гӀаш, Къуръан чу сураташ, аяташ дӀадеша, хадисаш дӀадеша. Хала ма дац, иштта вахе гой шуна, хӀинца вахе, шу сайн хан ю, сайн могушалла ю, хӀара нах гӀачча, соцам бина, хӀара хьалалатина, кху чохь йоьшуш ю иза. Иштта шайн чохь хьаэций, дӀадешийша, иза кхин хала хӀума ма дац, иза Къуръан хьаэцчарний, сура, аят дӀа а дешша, юха цу тӀе цхьа, мецан цхьа хӀума тӀе тойш дуй, хадис делахь, я цхьа кинчка ю, бусалба, цу чу ван кхин кӀоргера Ӏамаде хӀара къахьпал, хӀара боьхалла, хӀара заддал шайн. Ӏамаде, Ӏарбош юкъахь мегаш ду хӀара, царна деза хӀара, церан ялсамане ю иштта, цунах теша бу уьш гӀамарш юкъахь. Ӏаш бу, уьш тешаш бац царна еза иза, хӀунда аьлча шайн вовшийн юкъахь а вовшийн бай а бу, шайн зуда хьийзош, бухкуш, лай амале берзош, ша санна верг Ӏарбо хьа а лоций, куьйгаш дӀадохуш, когаш дӀабохуш, багара мотт боккхуш, шен йисана йолу вешех зуда ялош, боьха хӀумаш ю уьш. Цара оха битва при уходе, битва при Бадре с немусульманами. Цхьа а мусульман, и мусульман ца хилла, и шаьш цхьатерра боьха Ӏарбо ю уьш. При уходе он напал на этого Абу Суфьяна. При Бадре он напал на курайшитов, этот Музмамат. Таких же арабов, бедуинов он вырезал. Те его хотели вырезать уже, боьха хӀума ю хи, дӀаяьлла хӀума ю хи, ара Медине яхана Ясриб ю, гӀала. ХӀара газа массанхьа тӀехӀоьттуш лелаш, кӀелонаш еш лелла. Цхьа а мусульман, не мусульман бо, ша санна Ӏарбош юкъахь кӀелонаш еш лелла, цхьанна меттехь тӀом бина яц, хачи айва. Не, йоӀаш дихкуьйш еш. ДӀадовла цхьа, жимма самадовла цхьа, хӀара вайн юкъара, хӀара боьхалла дӀаяккхийта вай, адамаш хилийта цхьа, къам хилийта цхьа. Хаза вешан хӀума тӀе а дижина, цхьа къам хилийта цхьа, цӀено яьлла вайн юкъа цхьа хӀума, хӀара гӀазкхий, хӀара боьхалла, хӀара Ӏарбой боьхалла юкъе дӀа а яккха, цхьа адамаш хила дӀадала дийш ма ду вай. Со бусалба ву алар, эхь ма ду иза. И эхь ма ду иза, хӀара хӀокху къоман тӀаьхьа ваьлла, муха лелар ву? ДӀа чекхдоккху вай. Аль-Баззар 3524, Абу Нуайм, Сифатуль-Джанна 366, Аль-Байхакъи, Аль-Баъс у ан-Нушур 366, Хафиз Аль-Бусири, Аль-Итхьаф 10/473 и исследователь книги Сифатуль-Джанна шейх Али Рида назвали хадис хорошим в силу существования усиливающих его путей. Также со слов Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, сообщается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросили: будем ли мы вступать в половой акт в раю? Вот смотрите, я почти уже час читаю одно и то же. Будем ли мы вступать в половой акт в раю? Будем ли мы вступать? Почти час, слышь, я читаю, это же идиотизм, я уже могу с ума сойти. Чем больше я читаю это, тем больше я тупею. Я не становлюсь лучше. Я не могу это принять. Я буду, какой рай, одно и то же, половой акт. Ладно, читаем дальше. Он ответил. Нет, понимаете, мать сыну объясняет, 7 лет, да? Ламаз дан деза, кӀант. КӀанта олу: мама, ас ламаз хӀунда дан деза? Вай ялсамане даха деза, вай Аллах вуй, Аллах Дела вуй, а? Цо аьлла, ламаз дан деза, закат даккха деза, хьажа ваха веза. И ду ялсамане йийца суна мама? ХӀа, мама, вахана, хӀара кхахьпал дуьйцур ду, мама, например, допустим, сидит там семилетний мальчик. Хьажал, половой акт, хилла 100 мужчин хилла, 100 человек, 100 стаг йолу, яами олу, 100 стаг молуш долу хи мер до, чаркха хир до, цигахь кегий бераш хир до, мажи мехк далас, цигахь хазал дала дохуш долу мехкарис хьистехь, гуриш, хуриш хир до, хӀун дийр до, йоӀ стаг вар бохуш, соцчош, цаьрца сатуьйрар до. ХӀара юкъа шуьйчо, ялсамане, и сан долу хӀума муха дуьйцур ду хьайн чохь, хӀара хӀун ю я? ХӀара хӀун ю я, муъмин, хьан алийша шуьга? ХӀара йийца хӀума ю? ХӀара оьгӀазло юкъа яьккхина, хӀара дийца эхь долуш хӀума ма ду. ХӀара дуьйцуш сай-сайх эхь хеташ Ӏаш ву со шуна, хӀара дуьйцуш дӀаязуш. Дика ду хӀара со нахана юкъахь воцуш, хӀокху чу гӀо дийца йиш йолуш. ХӀара эхь ма ду хӀара. ХӀара эхь ма ду хӀара, хӀара нохчийн къоман тӀе хӀара боьхалла яьржина, хӀара эхь ма ду хӀокху молланаш лелош дерг, дӀа ца дуьйцуш хӀара, хӀара боьхалла. ХӀара 21-гӀа зама ма ю хӀара, ворхӀалгӀа зама ма яцара вай хӀара шала интернет, мел йолу телефон, ва мел йолу компьютер, сан де бу кинчкаш кху чохь, в электронном формате, йоцу хӀума дац. ХӀара бакъдерг дӀадаржаде хӀара, дӀадийца нахе, сан долу ала. ХӀан-хӀа, ца дуьйцу, эш буьйцу. Лай амале дерзуш ду. Эш буьйцу, бакъдерг ца дуьйцу. Динчу хаттарна жоп ца ло. Цунах хаа ду шуна хӀара боьхалла юй. ДӀадуьйцу вай тӀаккха. Со слов, баьхкан шо казах, цитирую. Да, клянусь тем, в чьих руках моя душа, вы будете делать это с силой и страстью, а когда мужчина встанет со своей женой, она вновь станет чистой девственницей. Вот, смотрите, юха зачитаю вам, баьхкан. Также со слов Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, сообщается, что посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросили: будем ли мы вступать в половой акт в раю? Он ответил: да, клянусь тем, в чьих руках моя душа, вы будете делать это с силой и страстью. А когда мужчина встанет со своей женой, она вновь станет чистой девственницей. Ибн Хиббан, 2633, это ссылки на хадисы. Ад-Дия аль-Макдиси в Сифатуль-Джанна, 1/83, имам Ибн Хиббан, шейх аль-Альбани и Шуайб аль-Арнаут подтвердили достоверность хадиса. Смотрите Ас-Сильсиля ас-Сахиха, 3351, Тахридж Сахих Ибн Хиббан, 16/415. Со слов Абу Умамы, да будет доволен им Аллах, сообщается, что посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросили: Будут ли обитатели рая вступать в половой акт? Он ответил: да, с силой и страстью, однако некоторые ни семяизвержения, такие подробности, ни смерти. Ат-Табарани валь-Кабир 8/138, Ибн Аби ад-Дунья в Сифатуль-Джанна 265, Аль-Байхакъи в Аль-Баъс 379, Хафиз Аль-Бусири в Аль-Итхаф 10/473, исследователи книги Аль-Маталиб Аль-Алия 12/665 во главе с шейхом Саадом аш-Шахри назвали хадис хорошим в силу усиливающих его путей. Хафиз Ибн Касир сказал: из-за того, что семяизвержение прерывает наслаждение полового акта в мире этом, а смерть прерывает наслаждение жизни в целом, в раю эти явления будут отсутствовать. Смотрите Аль-Бидая уа Нихая 20/356. Упомянув приведенные хадисы, имам Ибн Аль-Каим сказал: половой акт обитателей рая не будет вводить их в состояние полового осквернения, из-за чего они бы нуждались в очищении, и при этом у них не будет слабости или потери сил. Напротив, половой акт их будет доставлять им лишь блаженство и наслаждение, и в момент его совершения у них не будет даже малейшей боли или проблемы. Наиболее же совершенными в этом будут те, кто сильнее всех оберегал себя от запретных отношений в мире этом. Смотрите Хади аль-Арвах 524, справка от редакции. А как мы знаем, запретных отношений в принципе в исламе нету, все там дозволено. Это блядство, разврат, похоть, исламское вот это вот распутство, оно дозволено в исламе. Все, все разные никяхи, семь видов. Мута, мисля и другие, другие, другие. Сейчас памяти я не смогу сказать. Любой имам сделает тебе этот махр, как они говорят, никях. Все возможно, все дозволено, кроме там изнасиловать свою маму, остальное все там дозволено. И то, пока мама ты сказал, там, они и маму там, это самое, как львы ислама оскверняли свою матерь. Ладно, читаем дальше. На основании сказанного становится ясно, что среди... Это к чему мы говорим? Что типа запретных отношений в мире этом. В мире этом у них все запретное, грязное, вот это распутное. А в раю тоже блядство полное. Хахпал, ну и вот это вот все, продолжение оргии. Сексуальные оргии в этом миру, исламские, блядские, арабские, и оргии в их раю, исламском, арабском. Нескончаемым потоком идет. Нескончаемым. Читаем дальше. На основании сказанного становится ясно, что среди хадисов о половом акте в раю есть хадисы, достоверные сами по себе, а также достоверные в силу существования усиливающих путей их передач. А это, в свою очередь, опровергает заявление неверств, считающих все хадисы на данную тему недостоверными. Единогласное мнение. Учитель имамов Ибн Аль-Джаузи, Ибн Ас-Сагира Абу Закари Ас-Сальмаси сказал в своем послании, посвященном вероубеждениям четырех имамов, это этих школы исламские, вот эти, имам Шафии, вот эти мазхабши, вот эти мазхабских имамов. Они единогласны в том, что все рассказы, которые упомянуты в Коране, будь то о пророках, о судном дне, о предыдущих общинах, о Исе, следует понимать буквально. Они говорят, любой хадис о пророке, об этом блядстве, все, это надо принимать буквально. Говорят, не надо это там что-то стараться объяснить, там как-то закрасить. Нет, как есть, так и говорите. Они говорят, эти четырех вот этих мазхабов имамов правильно они сказали. Вот так, как сказали, как передал Абу Хурайра, аннас, анус, как пророк сказал, так и говорите. Говорит, ничего не надо там приукрашать, закрывать, там нецензурная, не нормативная лексика, если присутствует, там половые органы описываются, ничего, все как есть говорите. Ничего страшного, все так и должно быть. Понимаете, говорят они буквально. Продолжаем. Они единогласны в том, что все рассказы, которые упомянуты в Коране, будь то о пророках, о судном дне, о предыдущих общинах, об Исе, следует понимать буквально. Нет в этом ничего из намеков, таинств или секретов. Это же касается и всего, что упоминается о рае. Будь то вкушение пищи, питье, половой акт, гури, вечно юные отроки. Понимаете, вот тут они пишут, они это их арабское блядство. Они тут говорят, вечно юные отроки или одеяние. Также следует относиться и к наказаниям ада, как плоды дерева закум, напитки из кипятка, огненные оковы и тому подобное, мосту Сират, который ведет к вратам рая, весам и расчету всего. Это истина. Не будет там больше смерти, боли или страданий, и не будут там готовить на кострах, подобно тому, как это делается в мире этом. А что касается того, что кто не согласится и воспротивится чему-либо из сказанного, такой выйдет из ислама по причине противоречия Корану, Сунне И на гласном мнении учёных. Смотрите, Маназиль аль-Аимма аль-Арбаа, 126. Итак, Коран, Сунна и единогласное мнение учёных указывают на то, что в раю будут истинные и вполне ощутимые блаженства, представить которые, однако, человеческий разум не в состоянии. И нет никаких сомнений в том, что никях, наслаждение половым актом, вечная девственность, присущая райским женщинам, лишение которых доставит им неудобств и боли, а также всё связанное с этим, и о чём говорилось в приведённых хадисах, является частью блага, уготованного Всевышним своим праведным рабам. Мысль же об отсутствии всего этого или некого аллегорического его толкования нелепа и смехотворна. Они этим хотят сказать, что если мы стараемся это не так, как есть, рассказать, буквально как пророк говорил, как его асхабы, как это всё в хадисах, это значит аллегория, его толкование становится нелепым, и она превращается в смехотворность. Значит, говорит, буквально как есть говорите. Читаем, завершаем. Однако необходимо помнить о важных правилах поведения в отношении мусульман, которые в силу своего невежества, значит, мусульмане, которые это не знают, они невежды. Да, правильно, в этом плане они правы, потому что это надо рассказывать в чеченских мечетях. И чеченские муллы, имамы, они должны говорить на чеченском языке, рассказывать всю красоту ислама, доводить про рай. Но они это никогда не скажут, потому что их закидают ссаными тряпками. Ссаными тряпками закидают Басхана. Басхан, ты станешь в свою мечеть, которую ты на деньги российского ФСБ купил и на пожертвования чеченцев. Ты начнёшь это рассказывать, тебя чеченцы, твои же эти, которых самые такие, в тебя, которые верят, они тебя ссаными тряпками закидают. Это невозможно, это что такое, что за беспредел? Ну ладно, продолжаем, заканчиваем. Однако необходимо помнить о важных правилах поведения в отношении мусульман, которые в силу своего невежества или других причин отрицают или не признают различные положения ислама. Таких людей нельзя торопиться обвинять в неверии. И уж тем более нельзя этого делать в отношении отрицающих наслаждение интимного. Вот тут написано так. Видите, они тут пишут. Те, которые говорят, интимных отношений не будет в раю, вот эти сказочники все, вот как Басхан, помните, историк зашёл? Во, да, дело своя, и что? Этот Басхан также будет врать, также Тузик Шмаков будет врать, также вай цӀера молланаш будут врать, хӀокхаренца болу молланаш будут, ручные молланаш, это Закаев Ахмата, Абу Асби, Арсбин, Абу Бакар будет врать. Все вот эти вот муллы будут врать. Молодец. А кто говорит, нет, молодца. Нет, если тебе это говорит мулла, что не будет полового акта наслаждения сексуального в раю, значит, он лжец, молодца. Его надо обвинить в неверии, выходе из ислама. Басхан, если ты не будешь говорить, что в раю обещан половой акт и наслаждение, и эрекция, больше 100 человек, мужчин, и вечная эрекция, ты лжец, Басхан. Ты, значит, выходишь из ислама. Ты должен это рассказывать, но ты это не рассказываешь чеченцам. Ты рекламируешь всякие шаурмачные, которые ты представляешь как рестораны. Ты ходишь по кабакам разным, за чеченский счёт питаешься, мерзавец ты, подлый, мерзкий тип. А чеченцам рассказываешь сказки чеченские, но не рассказываешь полностью ислам. И тут же потом других обвиняешь в том, что они неверующие, что они не мусульмане, что они муртады. Приговариваешь их к шариатскому наказанию через отрубание головы. Живя в демократической Франции и желая войти в депутаты местного какого-то там собрания, парламента, фигурируя на фотографиях с мэром города Ниццы, в котором ты живёшь, чтобы как-то вот это самое внедриться по указке из русского ФСБ. Вот такой ты мулла. И такие все, и все вы такие, как ты. Вы все муллы, что в Чечне, что здесь на Западе, что в странах Ближнего Востока, Турции. Вы все лжецы, мерзавцы, шу боьхам шу, шу нахана зене, зуламе арадой. ХӀара боьхалла яржуш, хӀара Ӏарбой боьхалла, хӀара гӀазкхаша дийш ю, типа, хӀара лай амар, хӀара лайла, хӀара къам бехдеш, хӀара ватаӀуш, и бакъдерг дӀа ца кхочуш, доьшург а юхаветташ, шен гӀуллакх дӀагӀертачуьнга юхаветташ, цунна даг чу кхерамаш туьйсуш, цунна эшна буьтуш, хӀокхузахь кхера, хӀокхузахь ватаӀ, иштта дӀа ма гӀо, иштта хьала ма гӀатта, иштта ма ала. Шу боьхам шу шу. Шу гӀазкхаша деза дезарг деш, хӀара Ӏарбой боьхалла вайн чу етташ ду шу. Дала кхел йойла шуна, оцу весхина волчу. Дала, Максим, и велахь, и нохчи Дела, и велахь. Дала кхел йойла шуна, хӀокху нохчи къоман юкъе дӀадоккхийла. Нохчи бусалба ву ала йиш йолуш вац, хӀара боьхалла хьа а лаьцна лела йиш йолуш вац нохчо. Нохчашна юкъахь хӀара дӀадаккха дезаш ду хӀара, цӀарца а дага а деш. Дийнахь цхьа хӀума дара-кх вайчеран дуьйцуш. Цхьа дийнахь лехар йоцуш лелар бу, меттан буха а хьуьйсуш. Шу и бусалба нах дуй шу? Доьхар яржош деш. Шу маьждигаш дуй, даьсса деш ду. Шу маьждиг чуьра леха а деш, оцу Ӏарбоша юккъе дӀа чу кхийса деш ду шу, гӀамарш юккъе. Нохчийн къомара дӀадолу хӀара боьхалла ма яржае, а гӀазкхаша беш, оцу московский болото, золотое русское кольцо, шариат устраивать там, русский православный. И ду шуна дан дезаш дерг. ДӀадерзадо вай. Таких людей нельзя торопиться обвинять в неверии. И уж тем более нельзя этого делать в отношении отрицающих наслаждение интимной жизни в раю, поскольку этот вопрос, хоть и имеет достоверные доказательства, всё же не настолько известен и распространён среди мусульман. А в Коране и известных сборниках хадисов об этом не говорится так однозначно и прямо. Посему наша задача, боху цо, заключается в мягком и мудром увещевании несведущих мусульман и обучении их истине, в том числе и касательно этого вопроса. Тут потом дальше идёт, сколько жён будет у человека в раю, потом о женщинах, у которых не было мужа в мире этом, это про рай, как там они будут заниматься половыми актами, будут ли райские женщины рожать детей в раю, тоже тут и рассказывается. Потом там же рассказывается, с кем будет женщина в раю. Ну, короче говоря, полная вот эта вот оргия, разврат, полный вот этот вот порнохаб, ёпта, человек. Простите меня, конечно, за эти выражения. Потом там есть ещё, кто такие вечно юные отроки, упомянутые в Коране, тоже здесь объяснение есть. Ну, там я это сейчас читать не буду, ваш покорный слуга не будет читать, потому что у нас времени нету. Смотрите, о чём в Коране упоминается не единожды, гомосексуализм — это не просто... Ну, ладно, я не буду читать, потом мы как-нибудь дочитаем. Это всё выложится нашими техническими модераторами в печатном формате в ленту вашего канала. Пожалуйста, кому интересно читать. Но тут очень много информации. Просто надо сидеть, там, один день чуть-чуть почитал, второй день чуть почитал, третий. Потихоньку надо читать, потому что за раз это очень много. А то, что райские гурии ревнуют верующих мужчин, которые причиняют вред их женам. В раю это такие разборки, вы представляете? В раю райские гурии ревнуют верующих мужчин, которые причиняют вред их женам. Это рай, арабский рай. Видишь, даже это тут они объясняют. Потом тут там, затем превосходство за гурией или праведной мусульманкой, там начинают вот это вот блядство. Видишь, къахьпал, да, с гурию, бусалба зуда ю, они начинают ревновать. Эмгар, олий цунах нохчийн маттахь, эмгаралла лелош. Хорошо, дорогие друзья, хьоме махкой. Ас кхин дӀа доьшур дац, вай хан а яц, шу шадерш кӀаддала хир ду. Цунна бехк ма билла, мега санна, шу тӀетоха, ткъа жима хӀума делахь а, вай лаккхара даржехь йолу, вай лела а деш, вай шен Ӏумарш санна вай лелаш йолу, шен неӀ хьакъовлуш, массо а вайна ахча доккхуш, Госдепе цӀена тица гергарлонаш, зӀенаш йолуш, киртка а йолуш, Зазига тӀаьхьара дош лур ду вай, тӀаккха ас хӀара дӀадерзор ду. Заза, тӀаьхьара дош хьуна ду-кх, ахь аьлларг ду-кх. Всё сказано. Дай Бог, чтобы слова твои были услышаны нашими доблестными земляками, чтобы они наконец-таки вспомнили, кто они, вспомнили свои корни и не позорили своих предков. Иштта пайда боцуш ялсамани шен жоьжахати вахар гӀоли ду, иштта ялсамани ца ваха. Эцу хӀуманна ойла а яй, цхьа а эш буьттуш бац шайна тӀера, шайгара дуьйцуш дац. Ша ма-доллу хьан дуьйцуш ду, шу молланаш шуьга ца доьшуш дерг, шуна хьан доьшуш ду. Цхьаммо ахча а ца луш. Просто так, за просто так. Лишь бы вы услышали. Нохчий, ладогӀа. Шайн кортош басбе. ЦӀанбе шайн ойланаш. Кхин сан ала хӀума дац. Дала барт цхьаъ бойла вай массеран а. Дала дика терзийла. Амин. Амин. Заза, баркалла Деле, хьо хьан пурбанца вай дӀаерзайо тӀаккха. Шу Ӏадика йойла массеран, марша Ӏойла, Дала кхетамаш Дала дойла, маьрша дохийла вай къам. Марша Ӏойла, Ӏадика йойла, тӀаккха вовшах кхетар ду вай. Ӏадика йойла шу юха тӀаккха, марша Ӏойла шу. Чу. Чу. Чу.